Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online. For di celular, tablet of computer, hunga bo weganan favorito di loto online. Lotto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo tawata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bon dia, awel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelu di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el a konvensé mi ora mi no hasié. I despues di basta aña, mi ruman a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi a disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser, anatomia ei. Mi a bisa si, lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor. I awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga. Manera bo a i ami lo rekomendá kualke hende ku tin mes un problema ku mi ei òf ku mi tabatin ku nan por bini kinan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bek. E lo ta hopi bon. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Mmm, bo sa ki ta babon den calor aki? Ta un Frosty-chino di Wendy's. Nobo nobo, obtenibel full dia! Ba scucha. Awe ta lora Wendy's dal un coffee friu. Frosty-chino. Ai cu crema di Frosty. Dushi, Frosty-chino. Saborea cu vanilla o chocolate. Frosty-chino. E ta disponibel na Wendy's henter dia. Frosty-chino. Pariba pabao al centro. Frosty-chino. Adentro. Frosty-chino. Bebe, bebe. Wendy's, different inside and out. Nos tin testosterona 21 ku awe nos ta presentá. E testosterona ta e hormona maskulino. E hòmber ta kumsa pèrdè su nivel di testosterona, e kantidat di porsentahe ku e ta produsí, asina ke yega 35 aña. Kiko esaki ta hasi? Bo ta tum'el si bo no ta train promé ku bo kome mainta i anochi, i si bo ta train promé ku bo training, kaminda e idea ta e ta aktivá bo propio testosterona biológiko. Anto e ta duna bo e forsa, e energia, e resistensia, e defensa, e mobilidat i asta e densidat di weso. Si bo kibra kualke parti di bo di bo kurpa ku e weso, e ta yuda bo rekuperá bo weso muchu mas lihé pasobra esei ta e densidat di e weso i e reformashon di dje. Cuando el hambre llama, el hambre llama. Llegaron los nuevos Loaded Potato Squares en dos ricas opciones, beefy y bacon. Nuevos Loaded Potato Squares, solo en Taco Bell. Ecotec tin un bia mas! Baki completamente gratis! Sí, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pool y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pool, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, pavers, cu bo por yena un diesinku yar of un binti yar completo, e baki ta completamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa controla si tur cos ta ok y nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 y Mister Bucket ta e mas cerca di bo! Gana premio instantáneo ku Nagico Spin and Win! Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayó di gasolin pa henter un aña. Bishita nos página nagico dot com pa abo tambe spin and win! Nagico, fast, fair and always there! Mata, flor y un jardin precioso ta loke ta crea un ambiente di trankilidad y Ultimate Landscaping den Nijhofstraat 12 ta esun cu ta crea e armonia pa bo jardin cu su vitaminanan correspondiente y e miho gordura cu tin riba mercado. Ey mes na San Nicolas. Bo paz y trankilidad no tin prijs pero dedica na bo matanan, hey, esey si ta drecha bo beis. Pasa cu confiansa na Nijhofstraat 12 San Nicolas, Ultimate Landscaping NV tin mucho mas di loke bo ta pensa y kere. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awasero via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal speshal pa alargá e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance, bo por conta cu nos, bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo kier bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance, bo por conta cu nos, bo por conta cu nos. Pa tur e Baconator fansnan, Wendy's ta introducí bo na Blazin' Baconator nobo nobo! Blazin' Baconator, sweet y spicy dushi asina. Blazin' Baconator, yena cu bacon pa bo goza. Dos hamburger, den un solo pan. Blazin' cu pepper jack cheese, si bo gusta gusta mayo. Dale sweet sweet spicy mayo. Pasa busca bo Blazin' Baconator p'un tempo limitá! Na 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 Wendy's, na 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 Wendy's, different inside and out. Wine it up den carnaval cu Seita Aruba den ambiente creando conexion, conexion, uy, cone, conexion, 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 creando conexion cu Seita In 69 we party Seita move up behind the truck everybody Plumas den chipa ya tu caminda Seita bula den bula bo ban goza Seita ha Seita bo sponsor oficial den Carnaval 69. Creando conexion. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online for di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Pantaya. Aruba Feliz Merdia. Un bon bini den e noticiero di Enfoke. Pa e dia di awe, nos ta kla pa kuminsá ku e notisiero. Un biaha mas nos ta gradisí Dios pa un otro dia. Nos ta pidi Dios forsa pa ese dia ku nos tin nos dilanti. Bon apetit si bo ta bai kome, bon probecho si bo a kome kaba i si bo ta buskando algu di kome, mesora nos tin nos restaurantnan ku ta kla pa sirbi bo un bon kuminda awe merdia. Mi kier invitá bo ora ki bo pasa na Red Fish, ta keda riba Sasaki, e ta keda na Orange Plaza. Nan ta warda bo na e momentunan aki pa bo pasa saboriá bo kuminda sabroso, bo piská, bo krokèt di piská, bo filèt di piská, bo kalkó krioyo, tur esaki bo ta haya na Red Fish ku ta keda ariba Sasaki. Habrí habrí for di diesunor i mei di a kaba te ku dies or di anochi. Nan ta habrí di djamars pa djadumingo. Nan ta warda ariba bo. Ya bo sa. Ey, kite un rato. Tambe mi kier acorda riba Aroneis Food Express ta keda den Li Feng Supermarket. Den Li Feng, um, E Kei stand by ora. Stand by ora. Mi tin yama Teo mesora. Stand by. Mi tin un kos pasando aki. Ok, un biaha mas nos ta ko, mi tin ku bo mester nos tin ku koordiná nos koleganan pasobra tin kosnan ku ta pasando i nos tin ku mesora mobilisá nos koleganan rápidamente pa e sitionan korespondiente pasobra e pueblo tambe ta pendiente pa informashonnan importante ku tin di aber ku asuntunan riba kaya. Ke men keda pendiente nos ta bai bin pa bo djis aki rato Ku imágennan di kosnan ku ta pasando i ku abo mester sa tambe. Aruba, Mientras tanto mi kier rekorda bo un biaha mas riba Aroneis Food Express ta keda den Li Feng Supermarket. Bin saborea bo kuminda pa nuebe nobenta i sinku kaba bo ta haya bo kuminda e ta den Li Feng Supermarket den Kaya Betico Cruz. Wendy's tin salada, baked potato, galiña hasá i su sandwichnan sabroso. Kòrda tambe riba e Blazing Baconator sweet and spicy, ha, ku ta warda riba bo ayanan. No lubida. Nan ta warda riba bo. Tambe Aruba, kordando bo ariba Kowloon Restaurant, restaurant chines mas popular na Aruba. Yega, yega mesora, yega awor aki na Kowloon, bin saborea bo 203, bo 2030, bo 2010. E numbernan aki ta numbernan kumindanan garantisa ku lo bo gusta. Bo dispun ta nan, kiko e 2010 ta? Spita papia di dje na radio. Kiko e 2030 ta? E ta un kos masha gusta. I hendenan ta yama mi den bia, Ey, kua ta e number atrobe? Mi ta bisa nan, ora nan sabori'é, brother, nan ta ripitié. Esei ta na Kowloon Restaurant ku tin su Kowloon Soup, su Wonton Soup, tur esakinan nan tin pa bo aya na Kowloon Restaurant ku ta warda riba bo, 582 49 50, Fried Rice, bon bo mester nunka tampoko, pasobra ta masha sabroso mes. The Grand Fish Seafood Restaurant, awe djaweps, awe djaweps nan tin. Awe ta webs nan tin e pasta chicken alfredo, nan tin pork chop, esei ta special. Pero e menu di seafood ta completo tambe na The Grand Fish. Dos ochenta djesinku djesinku ta e number di telefon. Subway, eat fresh eat healthy, nan tei pa bo. Subway, eat fresh eat healthy, esei ta e cumindanan sabroso di Subway. Bo sop, bo salada y bo wrap. Traha Poni ku loke bo ke, ke reyeno ku abo ta deseá i saludabel. Café Marilí, kuminda krioyo, kumindanan rubiano, 583 1889, nèt pa nòrt di Retorno di Ponton. I Marina Pirata ta warda bo awe tambe pa bo saboriá bo kuminda. Seis or dja tardi bin saboriá un mochi di pikuda ku un ku un poko kalko kalko riba dje, ah. Tene ki den un oyster sauce. E koi ta the bomb, brother. Esei ta mi preferí einanan. Filet di piská ku kalkó riba dje ku oyster sauce. Brother, bo dal e koi ku su pika di siboi ku nan tin pa bo einanan. Mi ta bisa bo no, e koi ta baha bon. Bo ta sali, bo mesa, machete machete for di Marina Pirata. Y Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo di Aruba. Awe nan tin pa bo loto di dia, 75,000 florin. E premio ta creciendo di loto di dia. Cu dos florin so bo por gané, 75,000 florin. Tambe mi kier acorda bo ariba e Mini Mega Plus. Mini Mega Plus Ku pa djabierna wo, djabierna, mañan djabierna, un miyon treshen mil, un miyon treshen mil, un miyon, un punto tres miyon florin. Pa djabierna wo, esei ta e premio grandi, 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 grandi di Mini Mega Plus ku shete florin bo ta gané, mi ke pa bo gané tambe. Kumpr'é, shete eldu bo ta den wega kaba. Tambe e jackpot di Loto sinku, 290 mil florin, 290 mil florin. E Loto sinku, 290 mil eldo, number sero un te ku 35, sinku number bo tin ku hunga, kuater florin i bo tin chèns di gané djasabra. Tambe kòrda riba bo Multi X katochi, Lucky Tree katochi, i tambe bo ta multipliké ku e Multi X, bo ta bo ta multipliká bo premionan ora bo gana te ku sinku bia mes si bo ta deseá. Tambe. Kordando bo riba Marichi Prente, Marichi Prente ta prent bo shirtnan pa bo, nechi manera esakinan, a. Manera bo ta wak esaki, nechi nechi, un shirt geprent ku loke bo ke, e size ku bo ke, e kantidat ku bo ke, nos ta hasié pa bo, esei ta nos servisio pa dekadanan kaba n'e pueblo di Aruba. Asina ta, sinku ocho seis ocho nuebe ocho nuebe, nos ta borda tambe, embroidery, ariba pechi i shirt aya na Marichi Prenten. Eden Garden Coffee House ta korda bo ku awe merdia, mulato fresku den bo tayor, ruman. Awe Eden Garden Coffee House tin lunch anto mulato fresco fresco. Mulato fresco ah bai sabori'é awe bo mochi di mulato fresco awe cu funchi of cu aros y bo saus crioyo y bo salada y banana. Tene aki banana salada. Mochi grandi di mulato, aros of funchi. Bai awe aya na Eden Garden Coffee House bai lunch, bai saboria bo mulato ku nan tin poni den bo tayo. Bai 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 ta fresco fresco e ta bo mulato. Probecha bai bishita Eden Garden bai saboria bo mochi di mulato fresco awe. Bai na kareda. Tambe na Eden Garden bo ta haya. Bo koffie foi mainta y durante henter dia un koffie sabroso, amor perfecto. Bai un lugar di encuentro, sinta einan topa cu un conocir di bo. Bai un meeting tambe, tin un seccion special pa un meeting einan tambe na Eden Garden. Te cu seis or, nan tin un te ingles masha sabroso mes, hopi gusta. Eden Garden Coffee House ta warda riba bo. Mi ta biba Patrick di nan aki, pasobra Patrick ta gusta bebe te. Mi ta biba bebe su te aya na Eden Garden. Hardcore Fitness Center, hombo, awe si m'a logra, awe si m'a logra. Shit! Tor caba mi tabata riba mi cardianan dale 65 minuut di cardio riba e machine. Y tur hende contento haciendo ehercicio pasobra ta lugar ta yen di machine di punta pa punta. Ya bo sa, bo no ta sinta warda ki ora un machine ta liber pasobra eynan tin machine de sobra. Asina ta, bay bo tambe bishita Hardcore, bira miembro y tene curpa den condicion. Cushina di Tucu awe tin su cumindanan sabroso tambe. Na Bubali, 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 Cushina di Tucu, si si. Kushina di Tuku ta warda bo, asina ta, bai saboria bo kuminda aya na kushina di Tuku. Awe nan tin pa bo, nan tin pa bo balchi karni ku fried rice, ah, balchi karni ku fried rice na Kushina di Tuku aya na Bubali. Si, pariba di Cheng einan e ta situá. E galiña hòrná tambe ta ei, galiña hòrná. E sòpi karni ku funchi, sòpi di karni ku funchi. E green pepper steak, green pepper steak tambe ta ei, e ribs asá, e lomito, e frikadel di piská den sous krioyo, chicken wings, saté di galiña, sinku seis ocho ocho sinku seis seis, sinku seis ocho ocho sinku seis seis ta e number di telefon, asina ta nan ta kla pa atendé bo, a, ya, aya nan na. Na kushina di Tuku. Sha Wilson Moore ta ten bo glas di outo. Ta ten bo glas di outo. Bin pa nos ten bo glas di outo. Ten bo glasnan di ofisina pa wanta e damp kayente pafó. Esei ta e trabou ku nos ta hasi. Nos ta profeshonal den tentmentu di glas di outo i di ofisina. Tambe nos tin e parti frosted ku ta un parti ku bo no ta mira dor di dje. Pero e ta kompartí e área di trabou ku un tiki mas privasidat. Tambe na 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 Sha Wilson Moore nos ta duna extra descuento na nos grandinan, adulto mayor ta conoce extra descuento. Mescos tambe mi kier a bisa bo cu na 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 Sha Wilson Moore nos tin e seat cover pa bisti e seat cover ariba asiento di bo auto anto den style. P'esey bishita nos of yama nos shete 37 39 39. Bingo Aruba tin su Carnival Bingo da ranca sali djadomingo awo cincor djatardi. Horario a cambia. Bingo ta cuminsa cincor, no cuator mas, cincor e ta cuminsa djadomingo, anto paso ta djadobingo cinco djatardi ta ranca sali ke bingo di Bingo Aruba. Of Escudero, el hombre sin pelo lo cante bolanan pa bo, pa bo gana bo premionan manera bo a gane den binti 22. Ku hopi plaka den wega, Bingo Aruba su Carnival Bingo ta ranka sali djadumingo awo dia djesinko ku hopi premio. No lubida. Anto tambe kòrda riba Balashi Tapa Kòrá ta nos serbes nashonal. E koló di e shirt aki ta e koló dje tapa di Balashi Tapa Kòrá. Ke men saboreá bo serbes. Nos lokalnan ta bebe tur dia. Nos turistanan ta stim'é. Asina ta bo tambe tin ku sabori'é. E balashi ta pa kòrá. I e snack perfekto pa tur momento. Esei ta Pringles. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. T'e potato chips di Pringles. I bateria Duracell t'e bateria mas usá rònt mundo. Unda ku bo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. I Gianni's Nutrition Center tin bo suplementonan pa bo. Bo suplemento, bo vitamina, bo proteina. Bai un rato bishitá nan den Hendrikstraat pa nan yuda bo. No lubida, i Nachi ko ta on ku su Carnaval Spin and Win Campaign. Esei ta ku Nagico Insurances. Si bo ta sigura na Nagico, e ora ei bo ta bai ku bo polisa. Bo ta bai riba e link di Nagico su kampaña, bo ta hinka bo number di polisa den e sistema, bo ta spin i bo ta gana premio. Esei ta e Carnaval Spin and Win Campaign di Nagico ku t'ei pa bo. Ya, probechá, probechá, probechá! Anto bira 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 cliente di Nagico, anto bo no ta keda na pia, pasobra nan tin road service 24 shete. Kòrda bon. Cesar na Gloria ta yama bo un bon bini awe merdia pa bo bin lunch un rato den un ambiente dushi ku un bon kuminda, brother. Lunch meeting na Sizzle. Ban topa na Gloria awe den Sizzle den momentonan aki of Olive Garden of PF Chang. Bo mes sa, bo tin bo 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 Starbucks tambe, tur e restaurantnan ei ta habri, Let Us Eat. Ah, tambe tin Pizza Pizza, tur e lugarnan aki ta warda bo ora aki y bo mes sa, Stay and Play tambe ta on aki rato. Probecha y saborea loke nos tin pa bo aya ban topa na Gloria. Tende, mester hende pa traha shownan. M'a bisa bo mester hende pa traha. Risa Innovation Manpower ta buscando hende pa traha urgentemente. Nos mester hende, nos mester waiter, general cleaner, mesla, Cook helper, maintenance, maradó di hero, construction helper, room attendant, housekeeping, tur esakinan. I awe, awe ta e dia di e, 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 e buskando hende pa traha. Cheke, cheke pa mi, mi a manda bo aki dia ei. Wak pa mi mesora, bo ta haya ku nan, nan tin nan, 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 nan fer, nan feria awe di, di, di trabou, ya. Tur e hende ku mester trabou, yega serka nos awe na Risa Innovation Center, Risa Innovation Manpower, Risa Innovations Manpower, na number di telefon 741 0161, 741 0161, 749 7690, 749 7690, Cero Blanco 39 D, Unit 1, Cero Blanco 39 D, Unit 1. Esei ta nan lugá, 741 0161, 749 7690. Mester hende pa traha urgente. Awe nos tin nos job fair. Nos tin nos feria di trabou awe. Asina ta yega serka nos awe, 12 di januari, pasobra nos tin hopi trabou. Room attendant, bartender, security, E mesla tur tra di trabou nos mester hende. Yega mesora si bo mester trabou, pasobra nos mester hende pa traha. Ya? Asina ta, pasa un rato, pasa un rato, nos mester hende. Yega, yega, yega. I Kampion Self Service ta korda bo ku nan tin pa bo bo mulato na filete. Filete di mulato nos tin pa bo awe, tende? Filet di mulato, sin weso, nada nada di weso, puro filet. I tambe mochi di mulato, mochi, mochi, mochi. Mochi mulato, nos tin pa bo e mochi di mulato. Tambe nos tin pa bo filet y mochi, tur dos, ya. Bay campeon y picuda, bo ke picuda? Hermano, nos amigo Fincho a yega carga carga ayera. Si, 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 mi amigo Kervin Colman Fincho a yega carga cu picuda, ruman. Anto na campeon bo ta haya su picudanan fresco fresco awe den saco corta nechi pa bo hasa. Probecha come pisca fresco, bay campeon busca bo mochi di mulato. Bo picuda fresco tambe cu ta warda bo y tambe corda busca bo bo conofes. Bo ta buscando conofes? Awel e na campeon bo ta haya conofes. Conofes y picuda. Bay trempan busca bo conofes, bo mochi conofes, bo mochi di picuda, bo mochi di mulato y bo filet di mulato. Y e pan dushi moli moli! Te awe! Bomo! E pan dushi moli moli tambe ta na campeon. Pan dushi moli moli. Drigidek fresco fresco. Bai campeon busca di bo awe bo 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 filet di pisca y tambe bo pan dushi, bo drigidek, bo pica ya, siboyo pica, siboyo cu pica, siboyo cu pica tempera den boter. Si, anto saco chicheibi. Ey, dos kilo den un saco limpi limpi cla pa hasa pa bintisinku eldo. Ta un ganga ta, no tin hopi. Bo yega trempan bo ta haya bo, bo ta haya bo, bo, bo come coi, bo, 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 bo checheibi, ah. Y mira con nan ta corta, mira con nan ta corta e, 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 e konofes aki, ah. Nechi, bo siboyo pica, wel bai campeon brother, bai busca bo cos, nan ta warda ariba bo. Um, Laga mi ranka sali shownan na El Mar kos ta pinta kayente mi brother kos ta pinta kayente na El Mar by the way kampeon ta sera kuator huh kuator ken bo tin ku probecha bai trempan hermano kon ta balanta eh eh bo ta smile amo bo tin djente nobo amo Pasquel a shine su djentenan e tin djente nobo e ta kontento awe nochi awe den notisiero bo ta mira kuantu bia di smile pa bo mire wak bo ta wak pero pa bo sa anto na El Mar kos ta kayente. Pasobra nan ka duna trahadónan pinda. Miéntras ku direktor Anthony Eroskin a eskohé huntu ku Shonó Maduro i demas miembronan di bord pa aprobá pa un outo di riba 100,000 leldo pa e hòmber por keiru, pasobra aparentemente Anthony su plaka kaba, anto e ora e mester e ke kore den un outo di luho, anto e ora e mester a buska un outo karo pa Anthony Eroskin por subi kaya pa e keiru hasi nèchi. Anto e ora ei e plaka kaba pa e trahadónan no. Bako mande e di plaka e ora pako. Ata sta ku UEA den guera ku awe negoshando i nan ke duna pinda na e trahadónan. Pinda. Ora mi sa di pinda ke men bo ke duna nada. Koi kens. Koi kens bo ke duna nan. Pero pabo si tin outo di riba shemi leldo, tin tur kos. Ke men e ora ki bo ta pasa? Ora ku nan sali bin afó kompai, bo por rabia. Nos a bisa bo tòg. Nos a bisa bo. Enton mi ka mira shon no yega den su rolstoel òf den su kruk bin pari afó. Pasobra bo mes sa, nan mester a traha un ofisina abou pa shon no sinta pasobra ora bo ta un hòmber ochenta aña bayendo pa nobenta aña, anto ainda en ke give up pasobra e ke chupa de lastu un kok mientras ku mep t'ei. Shon no ke chupa de lastu un sangre di e pueblo mientras ku mep t'ei. Pasobra p'e E ke kome, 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 kome. Tin yin penshun, pero e ke sigui haya mas plaka pa e sigui biba. Pasobra aparentemente plaka no ta yega p'e. Awel, sho no, prepara bo. Prepara bo. Abo ku Anthony, den boso Mustang preto, crossover di riba Shemi Leldo, electric, boso bai para pafó wak kon boso ta handle ku e trahadónan na momento ku nan sali, pasobra ta esei boso a buska. Esei boso a buska na El Mar. Kaminda woki boso por duna nan Nan shen hel, bo ke bo ke duna nan, nan ke duna nan shen heldo. Di ariba e, let me check un rato. Yo bisa bo, nan manda mi gabo. E trahadónan ta rabia, esei si ta sigur. Ah, well, i kurason. Nan ta sinti ku e e e e maneho aki, Anthony Ruskin tin muchu manda di utilities i e ta hasi loke Ton Royer bisa i Ton Royer ta hasi loke nan bis'é di gobièrnu. I den e kaso aki e trahadornan ta sinti ku pa nan no tin, pero pa gerensia si. Mi ke men e timing di Anthony Iruskin e meresé un premio. E guy ke meresé, no, ami ta kere Speed nos tin buska dos trofeo pa Anthony. Un pa e hañ'é awo, anto un nos ta pone di spera pa awo, por si akaso bo pèrdè esaki bo tin e di su di spera. Pasobra mi no sa ken por a konsehá bo. Ken ta bo konsehero a bisa bo? Meimei di un cao ku bo trahadornan. Ku bo no ke duna nada. Meimei di un guera ku bo trahadornan pasobra bo ke pone blafon pa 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 progreso, bo ke kòrta nan bonus, bo ke kòrta tur ko. Meimei di e proseso ei, abo ta bai Merka, bo ta fei Merka pa bestèl ei. Pasa via agencia di Aruba, bo mester bestelle un Ford Mustang Electric di riba shen mil euro. Mi ke men esun ku a konseha bo ku, ey, esaki ta un bon momento pa bo kumpra un auto nobo, esaki ta un bon momento pa bo bluff e timing di bo, bo merece dos premio mi ruman. Pasobra awoki ni Ton Royer ni Modic niuena por yuda bo den problema ku baña bo mes awoki ku e trahadornan. Pasobra bo a hinka bo mes ke den un den un problema ku e trahador. Bo ta tene kaba, bo a hasi e hopi mas grandi. Pasobra pa golos, pasobra bo sa gobièrnu ta bai kai i ora gobièrnu kai bo ta kai huntu kuné. Ke men, laga mi kore kumpra mi outo awor. Awel, esei bo a gana. Awor bo ta bai haña bo trahadornan riba bo stupi bo foi el mar, bo ta bai haña onrust in the tent, bo ta bai haña mediador di gobièrnu sinta bo dilanti, paso bo timing ta robes. Mira aki, bo kohe e outo mand'é bèk Merka. Paso bo ta fout bezig, bo ta demostrá ku bo no ta un lider. Un lider ta kana sam sam ku su trahadornan. Ora ku tur trahador ta okey, e ora abo ta okey. Pero no por ta asina ku abo ta okey, anto e trahadornan no. Ke men awo trahadornan ta rabia. Kurason, kurason. Nan ke duna nan shen florin pa lumsum. Kidao nan bira miyonario ku shen heli? Imagina bo. Shen heldo bo ke duna nan di lumsum i awe ta di dos dia di negoshá cao sta ku UEA ku Elmar nan no ke duna nada. Ke men bo tin un bisa mas o menos kon e kos tin ka den otro. Ke men e kos ta pinda basta kayente den momentonan aki pa loke ta e negosiashon di cao na Elmar. A mi ta haña, a mi ta haña e e un idea pa UEA ku sta. Saka un potret di e e Ford Mustang, anto ora boso drenta reunion boso ta pone asina aki, boso ta pone, boso ta pone asina aki dilanti. Wak aki bene. Keda wak. Bo ta pone asina aki den e kop e keda wak. Pasobra ora bo ta negoshá un ta asina dilanti di otro, no? Bo ta saka un potret di e Ford Mustang, bo ta pone na koló asina aki. Kami nos amigo Diego de Cuba, anto ken ta UEA? Di acuerdo cu mi amiga ei. Anto boso ta pone esei aki su dilanti. Pe pe cada bia boso negosha e wak e auto ke el a cumpra cu plaki pueblo. Laga e mira e bisa ey ata un Ford Mustang kinan electric. Um ora bo bisa mi bo no tin placa. Corda e auto cu bo a cumpra cu hamas di bo bida awo bo paga ten bo por traha na hospital. A hamas di bo bida awo bo pag'e. Pero claro ora cu placa no ta di bo bo por core. Kiko ku bo ke? Kiko ku bo ke? Pasobra plaka ta di bo. Bestel bo ta bestel, pueblo ta paga, bo ta hisa preis di koriente, bo ta hisa preis di awa, gaña hunga ròl den desèmber, kanselá e fiesta di fin di aña pasobra nos ta solidario ku pueblo, anto na yanüari bo ta saka bo outo nobo. Mi ke men, ki tipo di direktor bo ta? Ki tipo di ehèmpel bo ta? Kon kon bo tin konsenshi hende bo paga nan kuenta di awa, nan bo paga nan kuenta di koriente? Anto e director di, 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 kòrda bon, ni director di web, so web ta gana plaka. Web me ta kore un Hyundai normal. E merece kore un bon auto komo director. Papiando di directeur, awe mi a mira nos amigo Geerman, koe mi atrobe? Director di SEA, Patrick, koe mi atrobe? Ronnie Geerman. Ronnie Geerman. Mi a tope riba kaya ku un dienstauto, un auto sedan, un Hyundai chikito, segun mi ta un Accent. Si, mi a wak e. Awel, hermano, Eseinan ta ehèmpelnan. Bo ta komprondé? Ronnie Geerman den un outo chikito, normal, un Hyundai Accent ta move riba kaya. Nobo nobo si, pasobra bo ta kere e ta un direkteur, e pone un outo nobo, pero un outo aseptabel. Pero esakinan ke biba, nan ke kosnan ku nan no por kumpra. Ku nan mes un sèn? Ku nan mes un sèn, nan ke kore den hasi luho ku outo, ku plaka. di pueblo. Trahadornan di FCCA manda bisa nos ku e direktorinan tambe sa ku un pikòp no bis no bis. De pakete na FCCA tambe outo nobo a kai pa e direktor. Ke men, rumannan, boso ta voorbeeldfuncties. Boso tin posishonnan di ehèmpel. Pasobra boso trahadornan, boso ta rekortá nan salario, boso kòrta nan bonus, boso kòrta den tur nan posibilidatnan. Ke men e trahador ta sinti awor ku, epa! Hancho pa bo, smal pa mi. Esei no ta un bon lider. Meimei di e timing ki bo ta saka un auto nobo. Ami ta kere komo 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 hende, kòrda bon, den sektor privá bo sa traha. Ora bo ta direktor di bo mes un kompania, bo ta den sektor privá, bo ke pa saka un auto luna mes, ta bo sèn e ta. Pero ora ku ta ku plaka di pueblo, ora ku ta instansianan di komunidat, kompanianan estatal, Kaminda gobièrnu ta bezig ta supuestamente spaar, kòrta gasto. Pasobra kòrda bon no, si Elmar ta kore un outo shen i sinkuenta mil lelo, esei ta bai a kosto di. e dividend, plaka ku lo a resta, pa bai pa dividend pa gobièrnu, ok? Anto e dividend ei lo bai bèk pa pueblo, pa bai den algemene middelen, pa paga pa polis, pa paga jufrou di skol, pa kuido médiko, pa traha karetera. Ke men si boso malgastá e plaka den web Kelmar, un ta resta sèn pa bin bèk den komo dividend pa pueblo. Ke men tin biaha ta bisa, no, pero ta kompania, nos mete ku no. No. E plaka ku boso no usa tin ku bin bek na pueblo. Pasobra pueblo ta doño di web Kelmar. I Seitar tambe by the way. Ta pueblo ta doño. Mas normal boso maneha e luga, no mas normal boso gastonan di operashon ta, mas sèn ta resa di ganashi. Ora se resa sèn di ganashi, belasting ta gana plaka, nan winstbelasting ta bin bek pa pueblo. I ora boso Keer uit dividend, boso paga dividendo, mas placa ta bin pa algemene middelen di gobierno. Pa gobierno por paga pa buki school, pa gobierno por paga pa pa polis, pa paga pa brandweer, paga pa kia, paga pa traha caminda nobo, traha edificio. Ke men ta un negocio redondo cu kita. Pero si e director saca un auto Luis Luis mas caro cu di minister president, Pasobra masha leuk, minister presidente a bisa no, tin e Wever Croes norm, niun hende por gana mas ku 130% mi kisa mas ku minister. Leuk, pero minister, bo a lubida di pone e auto tambe. Niun hende mag kore un auto mas karo ku esun ku minister presidente ta kore. Pasobra ta kiko Anthony Iroskin tin anto ku Evelyn Wever Croes no tin? Anto awor ta den negosiashon ku e trahadornan di Elmar, anto ta bisa nan, En tin sen. Klaro bo a gast'é no, hermano. Bo a gast'é na bo mes, zelfverrijking. Bo a gasta e sen pa bo, pa un benefisio pa bo mes, no pa bo trahadornan. Bo a benefisiá bo mes indirektamente dor di buska un outo asina karo ku abo hamas di bo bida lo por a paga si bo tabata traha manera tempu aya na hospital kaminda bo mes tin ku paga bo mes un outo. Bo komprende ke men bo a abusá di bo poder ante esaki di situashonnan ku niun minta aki. Tin e trahadornan na Elmar disgustá i nos ta yanda un par di app ku ta bisa ku ta tarda muchu pasobra di dos dia di negosiashon mester bai warda un ratu pero nan ta bisa di biaha ku si e negosiashon ki pega i e Elmar para riba ku no ta duna nada ante ori ta bai bin problema. Ta bai bin problema ke men e e e ta un di e puntonan ku mester tene kuenta kuné. A bira diesdos or mas 43 minuut mi ruman. Bo ta isi? Mi t'ei, mi t'ei, mi t'ei. Pasobra awe tin bon notisia tambe na hospital. Hospital a lansa un notisia masha masha interesante un rato pasá. Na luna di novèmber aña pasá a firma un akuerdo di koperashon entre Dòkter Horacio Oduber Hospital i Universitair Medisch Centrum na Utrecht, esta UMC Utrecht. E koperashon aki ta entra na bigor ofisialmente promé di yanüari di e aña aki. Den e kuadro di esaki, Professor Pierre Robe, ku ta un neurosirujano di UMC Utrecht, a bishitá hospital i inisiá promé stapnan pa e kolaborashon. Professor Robe a sera konosí ku e organisashon sigui identifiká e nesesidatnan i atendé pashèntnan na hospital ku potensialmente mester wòrdu mandá pa eksterior. Durante su bishita pa kasualidat un pashènt ta den departamento di emergensia ku un tumor den su kabes i Professor Robo huntu ku e tim di operasiekamer a hasi e operashon na hospital mes ku a resultá uno eksitoso. No ta pa promé bia pero ta masha poko por hasi operashon di segun mi a tende un operashon selebral ta habri bo kabes saka e tumor ta algu na Aruba nos no ta hasi masha poko a yega i hasié pero Un ta un operashon ku nan ta hasi na hospital. Nan ta manda hende Hulanda òf Colombia. Ora nan manda bo Colombia bai operá selebro, hopi biaha bo ta keda dos tres luna Colombia. Abo tin ku keda un hende ku bai ku bo hasta fe mester paga hotel, hospital, avion, dus transporte, alohamiento, pa bo kome. Tur e gastunan ta bin aserka. Awor hospital ta purbando pa nan hasi na Aruba mes. E ta algo kasi bo por bisa historico. No solamente keda tuma luga na Aruba, pero e tabata un operacion exitoso. Nan a logra saca tumor di e pashent aki. Y hospital ta hopi orguyoso di anuncia esaki na comunidad di Aruba. Awe tabata eigenlijk un dia special pa e departamento di neurochirurgie akinan na Aruba. Un pashent a drenta dos dia pasa cu un tumor den su cerebro cu tabata echt dun'e hopi klachten tambe, cu eigenlijk mester tabata tin un operacion rapido. Y door di e samenwerking cu nos tin cu Utrecht tabata un professor di Hulanda cu por haci operacion awe cu un team di nos mes akinan di hospital cu tin experiencia cu tipo di operacion aki. Anke nos no ta haci operacion aki frecuente, ta algo cu ta basta zeldzaam pa nos haci akinan na Aruba, pero cu e team cu e kennis cu nan tin por haci awe cu nos por a opera pashent akinan mes na Aruba sin cu mester manda e pashent aki eigenlijk afo, dor cual cu normalmente lo pasa cu un situacion asina aki. Met, met een heel deskundige team eigenlijk kunnen opereren op de patiënt. Wat ik gerealiseerd me was dat, dat het materieel en het personeel hier best echt goed functioneert en werkt. En dat het alleen maar kleine ja, extra's nodig zijn om echt de volgende stappen te kunnen maken. En dokter Laclé, die hier altijd deze soort operaties gedaan heeft, heeft duidelijk de team goed opgeleid. En we gaan nu nog complexere dingen kunnen doen in de komende maanden en jaren. Heel efficiënt ziekenhuis eigenlijk. Het is verbazend goed georganiseerd. Ik had het niet verwacht, om eerlijk te zijn. En wat ik dagelijks zie is dat het personeel zeer gekwalificeerd is, dat de motivatie van iedereen daar echt is en de patiënten echt goed verzorgd zijn. En niet alles is momenteel mogelijk hier op het eiland, maar dat gaan we echt dus verbeteren. De professor uit Nederland die hier nu is, Pierre Robbe, heeft vandaag een ingreep uitgevoerd. Heeft de afgelopen week al patiënten gezien. En we hebben vandaag heeft eigenlijk het team laten zien dat ze hier heel goed opgeleid zijn en dat we samen hele mooie zorg kunnen neerzetten. We zijn, vorig jaar zijn we veelvuldig in gesprek geweest tussen het ziekenhuis van Aruba en het UMC Utrecht in Nederland. En we hebben hard toegewerkt naar een samenwerkingsovereenkomst die in november getekend is en in 1 januari ingaat en eigenlijk al direct vruchten afwerpt. We zijn nog niet daar waar we helemaal willen zijn en dan gaan we de komende tijd verder uitbouwen in samenwerking met UMC Utrecht. En ik denk dat dat een enorme kwaliteitsimpuls is, maar ook voor heel veel mogelijkheden voor patiënten op Aruba gaat zorgen. Als je ziek bent, wil je dichtbij nou, je familielid zijn. Dat gaat gebeuren, dat laten we zien. En daarmee laat het HOH in ieder geval zien dat we er niet alleen heel goed voor staan voor onze mensen, maar ook voor de hele regio. Dat wij een ziekenhuis zijn die echt dedicated zorg levert en ook topzorg levert. En daar ben ik heel trots op dat we dat met elkaar doen. Ik ben dus ook heel erg trots op de mensen die dat met elkaar hier vandaag weer hebben laten zien. Maar ook dat UMC Utrecht in ons gelooft. En dat we hopelijk nog hele mooie jaren met elkaar gaan doorbrengen om de beste zorg voor elkaar, voor onze patiënten neer te zetten. Un pabien special na Jacob Vroegop, un pabien special na Dr. Cáceres, Yuri Cáceres, yu di tera, y tambe Professor Robe cu a bini di Hulanda pa e operacion aki cu a tuma lugar na cas. Aki na Aruba, un operacion di un tumor celebral cu nan a saca afo. Y esaki ta bon noticia cu nos ke comparti cu e comunidad. Paso, hera bo yega eerste hulp, anto bo tarda bo ta cla pa zundra hospital. Ora cu tin cosnan positivo tambe mester bisa. Y nos mester ta orguyoso cu nos hospital ta haci operacionnan cu hopi biaha. Haci propaganda p'e, hopi biaha. Nos rumannan den region, den islanan den Caribe Hulandes ta bin Aruba pa hasi operashon. Meskos tin operashon nos ta bai afó tambe bai hasi. Pero nos ta progresando tiki tiki ku pasonan kisas chikito, pero sigur den direkshon di progreso. Pabien na henter e staf, henter e personal tur ku ta traha na Dòkter Horacio A. Oduber Hospital. Awe sigui ku e bon trabou, sigui kuida nos, paso ta den bo man, ta den boso man nos ta. Asina mes, pero e e. Ah, bo ta bai ki fin luna ki, no? Fin luna, pero mañana mi ta bai hasi mi testnan. Pre-test. Sí, mainta shete ora y mei, na app kaba. Ba bo bai mañana. Pero ta kon grandi bo prostata anto ku nan di kita? Danki Dios, mi no tin problema ku prostata, danki Dios. Danki Dios. Eh, y tur kos ta funciona perfectamente. Laga mi wak un rato. Even voor de duidelijkheid, hè? Juist. Eh, laga mi wak un kos aki. Laga mi sa bo sobre. No, na, na servicio ta. Ma bisa poco di a mi nunca a bai hospital pa un servicio medico. Nan di cu mi, nan di cu mi, hello, bon dia Nelson Cabral de Andrade. Aki nan ta cobra pa pre-screen na Horacio di bai hospital. Un recordatorio pa mañan, diestres di januari. Nan manda mi koki dies ora di mainta. E recordatorio pa mañan diestres januari sita ku pre-screening pa shete ora i mei. Lokual mester trese ta papel ku a haña di dòkter pa pre-screening, AZV kaart òf app, lista òf potrèt di remedi si ta usa remedi tur dia. Si un persona risibí e mèshe aki, por fabor konfirmá ku un Ok, anyhow, mi di kuné bon dia, mi ta shete ora i mei. Mi di ku kòrda yuda mi mesora si pa mi sigui. No, ahí nos tambe. Después nan ta mas smile. Nan Mira llama, saqueta. nan llama tambe, nan ta llama un dia dos prome confirma y esey me gusta. Mescos tambe e servicio cu mi haya na Dòkter Darianani, e secretaria tambe llama pa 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 confirma y mi a keda asombra spi cu e parti tecnologico. Bo ta bay bo saca un potret na hospital, cruza caya bay na Dòkter Darianani y ya tin e potret riba su desk grandi, riba su riba su screen. E ta diskutí ku bo kon bo man ta, e ta bai no mihó, pió, na kon e ta na wèrki, òf ta bon. E teknologia tambe i i vap vap, no? Den kimen den kuestion di minüt bo ta kla. Kimen si bo tene bo mes na bo afsprak, bo ta supos di drenta i sali aan de lopende aan de lopende band lihé. Kimen ban wak ori, dus abo tin mañan shito ri mei. Spera bo keda kla pa Jesus ora. No, ruman, asina no. Bo ta yuda, bo ta yuda o ta daña, bo ta daña ku? No, pasobra einan nan ta nan ta nan bo hangua i kon ta hasi doló, no? Ta manera mi a bai mente seki mi amigo dentista Bermudez, e di ku mi, oh, perde un hangua so, pero mi ta kere un hangua i ta bai verdoof i despues e otro hangua nan ta bai manera di mes. Ke men asina ku ta bai. A bira diesdos or mas 52 minuut aki nan den studio. Awe ta tin conferencia di prensa di minister Dangui Oduber. Pero si contaba esey un djis. Roman, anto mi kier bo bo keda stand by awe pasobra awe nos ta bay mustra bo kende na Aruba ta un burdugu abusador. Dies keda bo ey rustig pasobra mi ta kere cu ora bo ta un abusador, bo ta un burdugu, bo ta abusa di hende. Ke men abusá den sentido bo ta agredí hende den forma kruel, bo por ta kanda liber. Pero aki rato nos a bisa, tipo hende asina aki e kastigu ta ora nos eksponé bo. Esei ta e kastigu. No e kastigu ku hues ta duna bo dos luna, tres luna, etcetera ni. Esei no ta kastigu. Kastigu ta ora pueblo wak bo ki tipo hende bo ta. Esei ta kastigu. Pero stand by, djis aki rato nos ta bai lòs e pa bo. Keda bo pendiente. Entonces akinan so bo ta mir'é, no? Kòrda bon. Akinan so, pa bo sa. Pero shownan, mi kier a kòrda bo tambe ku tin e Dangui di Bera buska e ta kon esta? E e e ta tin kos awe, e konferensia di prensa. Awe si tin kos fresku awe, kos fresku. Tin kos fresku aki, kaminda ku e ta unda ta? Mi ta skibi koki nan, mi ta mi ta mi ta ku. E ta tin un kas den korte awe di un dentista ku nan a detené pasobra e ta hasi práktika dental na Aruba. Sin ke tin permiso. Sin ke tin permiso. Nan a tira un inval nan a tira. Nan a detené, nan a bai kuné, nan a lag'é bai e mester a presentá den korte awe. I awe e kaso a tuma lugar, abogado meester Zuhaila Marchena, Arends. Arends Marchena. Arends Marchena. Arends Marchena. Arends Marchena. Ta casá cu Giovanni, meneer. Correcto, ta casá. Asina ta, no hace Pero mucho door cu mi fasioso, conoce que ta Arends, pero door cu su mama ta Marchena. Correcto, e ta cay familia Arends. Sí, Albertico banda, Arends, banda. que men, e ta, e ta, e mama, e tata ta Marchena. Pero segun mi, e Y el a Giovanni ta casa cu Arends y gaña gaña, ta cu Z, no? E ta cu Z? Segun mi ta S, no? Bay bis'é era hardcore. No, no. Bay, bay ir a bis'é. Bo ta e bis'é largo, no? Bo ta body. Pero mientras tanto, na corte nos colega Maritza Maduro, eksperto di kasonan di korte tabata presente na korte awe. Laga nos tende kon a bai ku e kaso ku ta I tin. kiko e kaso mes ta? Pasobra ta un kaso fasioso. Bon dia Patrick Speed, danki pa e pase. Awe nos a awe korte a inisia ku su sesionnan penal i un di e prome kasonan ku mi ta sigur komunidat a yega i tende di dje ta di un dentista stranhero, un señora venezolano kende a traha sin ku e tabata tin e permisonan, ban bisa e permisonan, pasobra diploma e tabata tin. Nos tin aki su representante hurídiko, señora Marchena, kende den korte a bisa bon kla e no ta bai papia bon loke su kliente a hasi. Sinembargo, nan tin punto ke ta kere ku korte lo mester tene kuenta ku nan. Nos bai papia ku nan ku nan un rato, pero duna nos un splikashon di esaki. Así, Suhaila, konta nos ki ta e puntonan aki ku bo a menshoná. Sí, bon dia, bon tardi Marisa. Claro, wak, nos a duna van tevoren mi cliente, van tevoren di ora cu e situacion a surgi, mi cliente a admiti cu berdad cu el a haci un fout. Di su declaracionnan tabata di un principio caba open y el a bisa el a haci un fout. E ta un dentista diploma, e ta casá cu un Arubiano. El a entrega su peticionnan caba hopi aña caba prome na e departamento y instancianan concerni, pero e no tabata haya contesta, e no tabata haya contesta. Op un gegeven moment bo ta yega den situacion e tabata bay afo, e tabata tuma su bay afo. A behandel su pashèntnan afó bin bèk kada tantu tempu, pero op gegeven moment fronteranan a sera i el a hañ'é den un situashon hopi difísil. Familiarmente meskos ku hopi hende a haña nan den un situashon difísil e temporada ei i el a tuma un desishon pa hasi un fout i el a atmití su fout, pero sinembargo e lei pa ku ta E leinan ku ta regartá e tipo di kasonan aki, pasobra esaki no ta un un kaso komun, e manera Openbaar Ministerie a bisa, e ta algu un tiki mas spesífiko, un tiki mas diferente, pasobra bo ta papia ku e leinan ku ta van toepassing akinan ta e leinan di volksgezondheid. Anto e leinan ei tin diferente mekanismo pa bo handhaaf, pa bo por logra bo meta. Anto e mekanismonan ta nan ta bai di diferente graduashon te último Ta e strafrecht, cual ta e ora hiba un hende, hiba un caso penal contra un hende, esey lo ta semper, mester mester lo mester ta semper e ultimo remedio. E no ta kita, e no ta obligatoriamente, pero e ta usualmente e gebruikelijk cu lo ta e ultimo remedio, pasobra e con strafrecht ta hinca den otro, con e ta impacta un hende su bida, su famia, tur loke cu ta bay. E vrijheidsbenemings karakter di dje semper ta usa strafrecht komo e ultimo remedio. Anto nos e punto ku nos a trese dilanti ta ku por a handle esaki di un otro manera, por a handle di un parti administrativo en bes di strafrechtelijk. I tambe naast esei nos a trese dilanti tambe ku wak bo mester tin pruebanan loke nos ta yama wettelijk overtuigend bewijs di sierto konan. Anto den e file nos ta falta cierto documentonan cu mi ta kere cu corte lo mester tene na cuenta pasobra mescos cu cualke otro delito bo mester tin e documentonan necesario anke cu e ta algo un tiki diferente cu e lo e casonan normal cu bo ta custuma di handle cu nan. Bo tin pa zorg pa bo tin e documentonan necesario si den e file pa bo por presenta esai na corte y na huez y nos no a haya nan y nos a bisa huez esai tambe. I una bes bo no tin esei, den nos opinion e ora bo no por kondená tampoko pa un echo ku bo no tin e dokumentonan ku ta prueba ku ta esei ta andando. Dus esei ta loke nos a argumentá awe den korte. Ok, masha danki Zuhaila. Sí, esei tabata Zuhaila, abogado, kende a splika e kaso di su kliente Antonieta del Carmen Morales Soto, kende ta wòrdu akusá ku den e periodo di mart 2019 te ku novèmber 2020 a praktiká su ofishi di e dentista i ordodontista aki na Aruba, miéntras ku e no tabata tin e diplomanan ku mester. E tata tin e diploma pero e no a wordo reconoci aki na Aruba oficialmente. E no a bay inspeccion di di Salubridad Publico unda e mester registra su mes y pa despues e haya e permisonan necesario pa cual e por cuminsa traha. Debi ke no a spera warda riba esaki nan a bay controle momento cu ta tin un denuncia contra dje. E nan a dun'é un atvertensia, bis'é ke no por traha, despues a bolbe drenta un denunsia, den momento ei si nan a ser'é i detené, sera su e lugá unda e ta praktiká i a detené. Despues di detenshon, interogashon, el a wòrdu lagá liber i finalmente dos aña i mei despues e kaso aki ta bini dilanti. Awe. Hues a bisa ke no ta bai tuma un desishon ainda pasobra mester bai studia kaso, pero pa e akusashonnan di a aktua sin ku su diploma ta ta rekonosí aki na Aruba ainda. E tata tin den su poder na su ofisina remedinan manera paracetamol, ibuprofen i otro remedinan ku ta un tiki mas pisá pa kual e no ta tin permiso pa importá òf tin nan den su poder. Fiskal a bisa ku e ta bai. Anke ke ta un prome first offender, fiscal a dicidi ke mester duna pidi un castigo un tiki mas alto cu normal pa manda un señal pa personanan di cu ta brinda cuido cu no por yega Aruba aki sin mas y kuminsá na práktika nan ofishi sin kana e kaminda nesesario. Un multa la haya pa di e kuatro akusashonnan ku e tabata tin, dos tabata infrakshon pa kual a pidi multanan di 2000 i 4000 florin, ta un total 6000 florin. Banda di esaki pa e dos akusashonnan ku si ta ta wòrdu konsiderá komo delito, el a pidi un kastigu di diesocho luna, di kual ocho luna ta kondishonal i sinku aña di prueba. Un desishon den e kaso aki lo tuma lugá dia 27 di yanüari awor aki pa ocho ora i diesinku di mainta. Pa mas informashon i mas detayes di kontenido di e tratamentu di e kaso, subi riba 24 ora punto com bo sa mas informashon i den e siguiente edishon di Trempan lo tin un relato hopi mas amplio ku tur e kontenido di loke a wòrdu tresi dilanti den korte, tantu dor di durante e interogashon, Preguntanan di fiscal y loke ta e defensa di e acusado aki. Danki Marichi pa e informacionnan aki for di Diesocho Corte. luna, ocho condicional en dies luna di cu sinta den prizon y 6000 florin di boet. Pero segun mi, mi no sa si loke mi ta bisa ta berdad, pero segun mi ora bo hay un castigo di un aña of menos bo no ta sintié, bo no ta sint'é. Segun mi, mi por ta robes, pero mi tene den mi mente. Yama nos amigo Dello aki. Mi tin ku yama un abogado pon segun mi ora bai un kastigo di bou di un aña, pasobra nan ta kuminsá na kita in derde deel tambe, no? Ke mester nan a pidi diesocho luna, nan a bisa dies, bo tin ku kohe dies, bo tin ku kita tres luna ni mas o ménos, anto e ora ta seis luna bo tin ku bai será. Segun mi, bo no ta sintié, pero mi ta e puntra, ta e puntra un hende ku sa mihó. Pero e mester manda un mensahe, Speed, pasobra Gain bisa bo ta hopi di dentistanan ki ta cruza fue fue pa zuid ki nan bin Aruba ofrece hende beugel, caminda na Aruba nan ta cobra bo dos, tres, 5000 florin pa pone beugel. Dentista venezolano ta bin un be pa luna wak bo, cobra bo shen dollar, sumanan hopi abou cu ningun dentista na Aruba por competi. Pero nan ta pone beugel den cas, den sala, hende sinta den sofa, nan ta. Onhygienisch. Onhygienisch, nan no tin ekipo, nan no tin remedi, nan ta na bo hangua, na bo remedi, kaminda ku nan no ta dòkter. Anto e prèt ku hopi rubiano tambe, mi sa kon mi tin ku yama nan, nan ta kai pasobra nan ta mas barata. No, e dòkter rubiano ta karo. E, ai. Hasta bo smile ku hiri. E, na bo smile bera, pero bon sa ken a hinka man. Pasobra bo tin beugel den bo boka. Bon sa ken a hinka man den bo boka. Bon sa si e ta, kòrda bon spit ku mi kòfre un biaha nan, ma diki mi kisa un dòkter bai hasi lipo ku un señora, señora fayesé den e proseso. Paso e hòmber no tin koba. So, hopi por ta nan, por ta nan ta dòkter na nan pais i por ta nan sa trabou, pero nan no tin backup. Na Aruba, bo bai un dokter, nan opera bo den hospital, algo bai robes, tin operatie kamer y nan mes dokter ta bin, tin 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 backup. Pero si bo ta haci operacion den sala di cay hende, no tin backup. Bo sa si e instrumentonan cu nan ta usa ta sterilisa, bo ta bo ta loop op un virus, bo ta loop op un bacteria, ke men abo tambe como ciudadano bo no por tuma y acepta Pa paga pa kuido di un persona ku no ta registrá na Aruba. Fe ora en tin ofisina, en ta un dòkter di Aruba, abo por bai ruman. Pasobra ora bo subi avion bai Colombia, bai un dentista, bai un dòkter pa mas barat, nan tin un konsultorio i nan tin ku kumpli ku leinan di Colombia òf lei di Venezuela, donde sea bo bai. Pero ora nan ta hasié den bo korai kas òf den bo kamber na kas, nan ta kumpli ku niun lei, nan ta ingeschreven, un tin hende pa supervisá, mañan nan hasi un mal trabou riba bo, abo bai un dentista na Aruba, abo bai un dòkter na Aruba, ta bisa, mm-mm, mi ta mishi ku bo, bo a bai laga un nèp dòkter mishi ku bo, bai bèk serka dje. Bo ta hinka bo kurpa den problema, mi ruman. Ke men stay away, keda leu di e problemanan ei. Bai na bo dòkter di kas, laga bo dòkter di kas manda bo na un spesialista òf bai na e dentista ku bo ta inskribí, ku bo konosé, ku ta biba na Aruba i ku ta aki i ku den sierto forma tambe bo sa tin ora mi tin tiki doló, hendenan ta subi avion bai drecha djente afó òf bai hasi kualkier kos afó, bo ta willing pa yuda e ekonomia di Colombia pero bo no ke yuda bo mesun ekonomia na Aruba. Pasobra e dòkter na Aruba kita kinet a gasta e plaka. Esun na Colombia of esun na Venezuela, e ta den bo man. I tin biaha bo tin ku negoshá. Dòkternan hopi biaha pa preis, espesialmente den konan di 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 hasi bunita den, e preisnan a baha basta. Ke men. Pero ban wak, esaki ta un di e dentistanan di gaña gaña ku ta bin Aruba a hasi trabou pa hopi aña sin permiso, a tah'é, el a sigui hasié tòg, awel a ser'é. I awor e tin un kastigo di dies luna i un multa di 6000 florin den demanda. Asina pidi p'e, aki tres siman hues lo tuma un desishon, lo dikta un sentensia den e kaso aki. Pascal, ta bisa mi ku djasabra awor e fiesta, e fiesta di Almar ta. Ah si? E, tin fiesta. Aki men a posponé e fiesta, a no kansel'é. Si, si, si. Ta bisa mi ku na web nan haya 250 heldu. Awor e plaka tin, ban baha preis di koriente. Eso plaka tin, tin plaka pa fiesta, baha e preis di koriente bek. As a matter of fact, a hata manda un karta pa Fiesta gobièrnu. bai dor, djasabra awor, di Elmar. Anto ta bon. Bueno, yo nos mester check. A nos tambe ta invitá? Bo mester nan ta banda un red carpet pa ora e Mustang preto yega. Vrum vrum, vrum vrum. Nan ta zona no. Nan ta zona? Motor ruman. Ah, Motor e Mustang. Ay, no, Mustang. Ay, no. Mustang e ta no, e Mustang ku ta zona no, en tin ambiente. E no ta hybrid, e ta electric. Electric, e ta start sin ku bo skuch'é mes, e boton e ta primi. E ta on. Piching! E ta on. E ta bai. E ta on. Pero papiando di, awor nos a papia di e dentistanan aki, no? Hesus, ta ke pasa aki? Pero awe minister Dangui Oduber a papia riba vacuna gate. Esei ta andando ainda. Aña pasá sali na kla ku tabatin falsifikashon di tèstnan di covid. Boso ta kòrda? Hende ku no a hasi tèst di covid a haña un papel, un sertifikado ku el a hasi tèst kaminda ku nunka di su bida el a manda un kos den su nanishi. Asina kuminsá e kaso di Vacunagate unda detené algun empleado òf eks empleado by now di DVG. Minister di Salud Públiko a informá ku investigashon riba Vacunagate ta kla i ku segun e investigashon no ta miles di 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 tèst sino solamente 800 tèst so. E ta hopi si ruman. No, pero bo tin ku bai ruman bo tin ku bisa manera nan a bisa. Segun minister miles ta hopi. E 800 ta ok, 800 test. 800 hopi si. 800 ku nan Multipliqué, koi koi bai robes ku nan. Hermano, 800 ku nan a konta. So lansi sherge, unda dje ijverig tampoko pa sigui konta, so nan a kansa. Ta ambtenaran ta kora bon. Ke men 800 segun nan ta falsifiká. I ken a permití tur e kone i ku tur e weganan? Esun me ku ta ku ta koe a E tei ketu bai. Pero ban skucha minister Dangui Oduber. E ta pèl no, e ta pèl di minister. Minister, komo ta bai hasi? Konta nos. Di loke nos a komprondé ta e investigashon a wòrdu será, e investigashon ta kla i e persona, e sospechosonan ku a wòrdu a wòrdu hayá sospechoso lo wòrdu persiguí pa Ministerio Públiko. Minister ta altura di ken tur presis tabata envolví na final den ful e situashon aki, si tabata hendenan den ku tabata ambtenar di DVG òf si tabata kontraktant, si tabata hende ku tabata resortá bou e ministerio mes di minister. Bon, mi ta kere vacuna Kate por ta bosonan mes di 24 ora of oposicion a haci esaki hopi mas grandi di loke tawata ta. Mi ta corda tawata wordo publica cu nos ta papia di miyones di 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 florin cu lo a wordo malversa of a haya na un forma ilicito cu ta miles di vacuna, certificado di vacunanan lo a wordo bendi. Pero na final, segun m'a komprondé, no tabata trata ni di ménos ku 800 sertifikado ku lo a wòrdu bendí na un forma ilegal. I esei naturalmente a a kuminsá un investigashon ku a sali for di e melding ku a sali for di ministerio i DVG. No tabata trata ningun miembro ku lo a forma parti di nos birou, niun hende tabata riba nos payroll. Tabata kontraktantnan ku a wòrdu buská temporalmente pa yuda den e proseso di vakuna. Na final di dia nos a vakuná kasi 80 mil hende, ke men nos tabata mester èkstra personal pa yuda nos den esaki. I den e èkstra personal lamentablemente tabata tin algun hende ku a mal usá e outoridat i nan posishon pa hasi loke nan a hasi i despues ku e melding a wòrdu hasí pa Ministerio i DVG. Un investigashon a tuma lugar i na final di dia, segun e informashon ku mi ta disponé di dje, ta tres sospechoso tabata tin i nan lo mester paga pa loke nan a hasi i nan lo wòrdu persiguí pa Ministerio Públiko. Ku minister ta na altura tabata tin un screening si ku a pasa prome ku a kis pa e kontraktannan aki bin traha na un situashon ku tabata tin mester di persona ori? Bon, mi ta kere den tur trabou tur hende ta hasta purba hasi nan due diligence, bo ta bo ta tene un solicitatiesgesprek, pero mi no ta kere si bo ta buska un persona pa traha tres of seis luna, bo lo por hasi un screening, un antecedentenonderzoek, un VDA-onderzoek, tur e tipo di onderzoek ku normalmente pa un funshon bo lo mester hasi. Ta persona ku a wòrdu buská temporalmente, DVG a hasi solicitatiesgesprek ku nan. Nos a pidi nan naturalmente nan bewijs van goed gedrag ora nan a kuminsá i niun tabata tin antesedente ke men bo ta gaat ervan uit, bo ta sali for di e punto di bista ku tur e personanan ku bo ta bezig ta hire ta bai kumpli manera debe ser, pero lamentablemente esei no tabata kaso pa e tres personanan aki i nan lo mester sufri òf wanta e konsekuensianan ku lo mester bin pa nan. Amigo danki. Laga mi korigí bo rato un par di kos. Laga nos yuda bo, si baba no lubida. Sí, pasobra bo A ta nos bisa nan ta ku ta lubida. kontratan, kap hende ka pasa screening ku kiko. Bo sa ken nan ta, brother? Ta hendenan ka para ban di bo manera soldat. Ta bo koordinadornan ta. Bo Kampañador. kampañadornan. I ku tabata tras di bo Mi ke ministerio. men, bo ke nos mustra bo e potret, nan tur para ban di bo ku potret, etcetera. Nos tin nan. Ke men, ban ta serio si, danki. Ban, ke men, laga nos hunga politik, pero laga nos keda nechi. Si nan a faya, ok. Nan a faya, no? Pero no, Pero no benta na bo bus, no benta na bo No bus. bira Judas, ta ken a nenga Cristo? San Pedro ta Judas? No, mi sa, bara, mi sa, unda nan? Un di esunnan ku a nenga Cristo. San Pedro, mi sa. Awor bo a nenga Cristo, pero ruman ta bo hendenan ta, ta bo hendenan, ta hende Mike y Manan ta. Ta hendenan ku flanel di Kampañador. danki, kampañador. Habrí, ke men hende ka kana ku bo di kas pa kas, bario pa bario. I nan a bisa bo ken ta na kabes di e kartel ki. I esun na kabes ta e ke tu bai den bo ministerio. Kana ban di bo tur dia. E, ke men el a skapa. El a I bèrdat, bos a skap'é. I bèrdat nan a pone Ba nan. kore kuné for e ofisina mesora. Bos a kore kuné. El a bin bèk. Aparentemente ta kana ainda e bandanan. Ke men el a bin bèk despues ku koba manera medio fria. Ke men pa bo tin un bista mas o menos. Te medio Pero kai ku dia tuma e, marihuana. pero di e kaso ke bin dilanti, e tres chubato nei tin ku i konta hues, no? Ta pensa e kaso ni fin yega ministerio pu, ni fin yega korte ainda. Ni fin yega. Paso dia e kaso yega, e tres hende nei ku ta bai será, nan ta bai será nan so, nan a bisa kaba. No, mi ke ta bai será mas tampoco. No, hopi tempo pasa. Pero nan ta bai abou, nos ta bai abou hunto. Na Hulandes, meneer Mikey Laclé a siña nos den klas samen uit, samen thuis. Ke men nos a hòrta huntu, awor ta bista ocho shen, shete shen sinkuenta frin a kobra pa kada uno. Shete shen sinkuenta frin pa kada tèst. Anto ora, pasobra el a bisa ku nos, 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 nos i oposishon, etcetera, ku nos bintikuater ora, etcetera, a hasi kon mas grandi, Nos ta etcetera. oposishon, nos ta prensa. Nos ta hasi trabou por ta ku oposishon no hasi. I nos a topa ku nan i nos sa tur loke a pasa tambe. Ke men nos tin tur informashon. By the Banda way, banda. by the way, mi ke bisa bosnan, mi ke bisa bo señor minister ku si un ta bo ta un di bo hendenan a wòrdu mandá pa bai atendé na un lugá ku nos ta bishitá, ya, pa haya kámara di seguridat ora ku nos a topa ku bo koordinadornan, bo kampañadornan den e temporada di Vacuna Gate. Ki men pa bo tin un bista ku nan a haya sa ku nos tabata den ku nan i nan a manda pidi si nan por fasilitá nan kámara, Videobeelden. videobeeldennan di e kámara di seguridat di lugá kaminda nos ta papiando ku nan, etcetera. Dal un drink tambe ku nan. Ke men, pa Nos, bo tin un a nos ta papia ku tur hende. Tur Ken hende, ku tur ke hende, papia tur ku hende. nos, Tur hende. nos skucha. A nos a bisa ku nan a echa baina ku vakuna gay. Nos a pone portret Nos a kos. pone nan portret kos. Nan a yama nos, nan ke papia ku nos. Nos skucha nan. No un bia. Ora nan tira inval nan kas, nos a tei. No un bia. Pari bia nos a papia ku nan. Ke nos sa e storia di vakuna gay ta e mihó ku Lansi Shercha. Pasobra te asta nos a bisa den notisiero aki. Ku un di nan a bisa Lansi Chausseur, ora ku el a bisa nan, pero mi no a kabi papia. Mi tin mas kos di papia. I nan lag'é bai. Nunka mas nan Nan lag'é yam'é. bai, nan no yam'é mas. Dikon? Pasobra Lansi Chausseur tin ku tapa pa gobièrnu. Pasobra e tres gainan kin tin ko'i papia i e kaso ta bin dilanti hues. Di e kaso yega dilanti hues. Spera. Pasobra un ta porta. Kòrkin mi ta bisa bo awe, oyente. So tin bia hustisia ta maniobrá di formanan straño. Laga mi wante nèchi. A mi ta bisa stinky. Di formanan straño, formanan kuestionabel. Si e gaina ki yega dilanti hues, no tin gobièrnu mas. Ke men un ta porta ku fiskal ta bai duna nan, ta koe mi koe nan ta duna hende, bo bo bai hasi trabou komunitario, tomzitting. Wak nan duna nan un tomzitting ki. Wak bo ta wak. Dia di e kaso di portafon di polis, Ku nan sera Speed ku Marco. Un grupo di prensa haña Tom zitting, un otro grupo mester bai dilanti hues. Pa bo mira e diferensia, no? Mesun Ministerio Públiko, mesun kaso di portafon. Pero pa bo mira kon hustisia tin bia ta maniobrá. Aki bo tin un gai kampañadó, mi ke men no tin mas kampañadó ku nan di danki. Ante gai ta bisa e rechercheur, a nos a lesa e e verhoor. Nos a lesa e verhoor, ta pesey mi por papia. E gai ta bis'é e e ko, pero mi no ta kla papia. Mi tin mas kos di papia. E gai ta mand'é kia, Felansi Sherge, no, no, nos ta buska bo bek. Bai kia, esei dos dia nan di kuné bo mag bai bo kas. Pasobra e no mag papia. I te awe, mi sa un mi sa un aña pasa kaba, ainda e kaso ni fin yega dilanti di korte. Ministerio Públiko ta pensando pa un tomzitting, hendenan ka hòrta segun minister. Ocho shen, ora bo ora polítiko papia bo tin ku dòbel òf triplifik'é, pasobra nan ta purba downplay. Segun minister, ocho shen hende so a paga shete shen i sinkuenta frin. En ta hopi, en ta hopi. En ta hopi, ocho shen ta Ami na hopi. Aruba isla manera Aruba, ocho shen. Ta masha hopi mes kon por laga, pero ocho shen Pero ta hopi laga ku mas. bosnan di oposishon, ta fiesta bosnan a hasi. 800 per vacuna gay of vacuna certificado di vacuna ta falsifica na Aruba. Segun gobierno, anos ta bisa bo ta mas o menos 3000. Pasobra no sa! Pasobra no sa, pasobra no sa papia cu don y curpa nan. Y no sa cuanto nan a cobra, no sa cua compania estatal, compania estatal, ca pone opdracht cu si bo no ta vacuna bo no por drenta pa traha, con por lo menos 300 di e trahadornan ey a paga pa nan vacuna. Sin ku nan a vakuná. Abo ta bisa mi ta ocho shin? No, ta hopi mas. No sa kon nan ta paga, no sa ken nan a paga, no sa kon e plaka tabata lora, kon e plaka tabata drei, drenta bek, unda ke tin ku drenta via bitcoin. Ha? Via bitcoin, bo ta volg mi? Un ta cash. No sa na kua chines nan ta bai kambia florin pa bitcoin. Ke men no bisa no ta bintikuater ora. Pasobra bintikuater ora papia ku esunnan enbolbí. Bintikuater ora sa e storia na banda di gobièrnu. Pasobra un ta ministerio entrega keho. No ta ministerio di salud entrega keho shownan. Ta DVG a entrega keho. Mi sa tambe ken a entrega keho. Ta un ámtenar hecho i derecho a entrega keho. Anto nan a kit'é djei tambe, by the way. Nan a mov'é for di vakuna, pasobra el a entrega keho na su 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 premio pa tabata eerlijk, tabata un kastigo. Abo ta sali for di vakuna, pasobra bo ta hasi moeilijk. Klaro, el a keha tur e hendenan, no. Bo ta hasi moeilijk. Nan a hal'é djei. Ta un ámtenar den vakansi, so nan mand'é ku vakansi, ku vakansi un ámtenar por entrega keho na Landsrecherche. Ke men no bin, kende, e koe vakuna gate, no papia ku Patrick ku Speed, paso nos tin e rapòrt ei Door en door. Ta mané Zonnig Nederlands, e buki geel ei ku nos a siña den onderbouw, asina mi tine den mi kabes. Met de detayes af, nos sa number di bladzijde, nos sa kua polis a verhoor, kua no. Keme e kaso ei ta un kaso ku politikamente kalke gobernante ta morto kuné, pero kere mi enda bai yega. Kere mi OM ta bai hasi un tomzitting. Paso si e tres chubatonan yega dilanti hues i nan konta kon e koki ta bai, ken tur, ruman di ken, ku ken tur a haña plaka ku bitcoin, ku bai Miami, ku torno ku bolbe, ku bende kon na New York, anteori bos tin mira kon kabes ta lora na Aruba. Pero nos ta kontento ku e topiko a lanta bek di vakuna gate. Pasobra ken ku mester informashon, si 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 Lansi Sherche falta algu, yama nos. Nos por konta bo. E e pagina di verhoor ku boso a nenga di tuma di e verdachte, a nos por yene pa bo. Nos por yuda bo yene. Of nos sa unda pa tuma e verdachte pa pa bo bai busk'é, pa pa e kabi konta bo e storia, paso. Ku bo no kier a tuma. Bo no kier a tuma su storia. Kòrda bo, un verdachte ta bisa un landsrechercheur. Ku mañan mi tin koi. Mi tin mas koi papia. Ah no, ke bon bai, anto mañan mi ta laga bo bai. Bo ta komprendé, ruman. Bo ta komprendé, ta p'esei mi ta bisa bo, na Aruba tin recherche i tin recherche. Pero ora cu den husticia e rechercheur ta bira demasiado fanatico politico, anto e ora nos ta bay a problema. Nos ta bay haña e tipo di onderzoeknan aki. Pasobra un bon rechercheur por daña un onderzoek tambe di tal forma cu ta beneficia e verdachte. Ta pasa. A ley pasa con bo laga. Un bon rechercheur ta daña full e onderzoek. Daña e onderzoek caminda cu nada no ta sali afo. Anto ya, den un bon komunidat bo tin bon prensa pa wanta hustisia skerpi, ma ni nos ta purba hasi. Anto dor ku nos, bo tene ke ta bisa, bintikuater ora ku oposishon, pasobra danki Dios tin bintikuater ora, si no e ku e vakuna gate lo a bai keto keto. E lo a bai muisstil. Ta danki na nos! Danki na nos! E koe a kuminsá drai. Pero ora el a kuminsá drai, nan a pensa sigur e ta bai den un otro rumbo. Loke a kohe kuminsá drai bin bèk riba nan. Anteori e konta leuk mas. Pero nos lo sigui e kaso aki di serka. Ta plaka di komunidat, plaka di hende a malversá. Esaki ta esaki ta letterlijk tuma sèn di hende ku nan no mester a kobra p'e mes, no, by the way. Nan no mester a kobra p'e. Ke men, esaki ta ègt un ladronisia di plaka. I gaña bo, duna bo un kos falso. Anto e kos falso ei abo ta haña, bo por subi avion bai Merka, nos a gaña Merka. Union Europeo, Hulanda ta duna bo un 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 vacuna gate internacional pa bo biaha kuné. Di EU. Kaminda esun na Aruba ta falsifiká a baña un internacional. Hulanda bira loko riba nos. Ta pone mi kòrda riba nos amigo Alegria. Ah, Maikito, ora la falsifiká kopa hende haña nashonalidat, pasport hulandes. Awor e meu mep, un tempu nan ya mep a falsifiká rijbewijs. Despues nan a problema ku pasport. Awor problema ku vakuna gate. Bos tin mal manera, bos tin mal mal style, brother. Ki ora bos den gobernashon tin e kona ki ta pasa. Anto mira bai no. Oh, no, no, ta ocho shen so. Ah, ta hopi. Ay, Anto cuanto? bisa ku no, ta hende contratan. Contratan. Ta bo campañadornan, hermano. Mane hala na, no, contratan tan. Benta nan bo bus. Ruman ta campañadornan di bo ku ta den dia anochi tabata kana huntu ku bo move, campaña ku bo, lanta bandera, pega, klaba. Tur Trep esei. ku bo. Ke men, pa bo sa. Para pa bo hendenan, no laga bo hendenan Nan kai, kai. aseptá awor, no? Ah, gewoon bisa ta mi hendenan ta, Nan na faya. nan faya, kla. No, mi ta para pa nan, nan hasi fout i i nan ta E paga di ku p'e. siña di loke nan a hasi. Esun ku a hasi, pero kidou, pasobra nan ta bai bisa bo ken tur a pusha den e koki, ken tur tambe ta den. Kon ora ku a bira kayente, esun mes ku ta den bo kokolishi nan ku ta e main man, mester a schuif su prima purá purá mand'é otro kaminda. Pasobra ku ora bon, Speed Andrade ku Patrick Pascal no por drenta den e sistema di computer pa traha un pa traha un como ta bisa un prueba di vacuna toch? Bo mester un username ku un password. Un hende mester na bo username ku password toch? I e hende ei ta esun Ken e hende ta? Kon por ta posibel ku na hospi na aeropuerto na aeropuerto kaminda no ta hasi test na na aeropuerto bo por bo por hasi test ora bo drenta pero bo no por hasi test zomaar. Bo ta kòrda DVG bo por a bai na Santa Cruz na na Sporthall i nan bo por a kana yega hasi tèst bo ta haña bo bo prueba. Na aeropuerto ta tèst ta tèst bo por drenta Aruba. Kon por ta posibel ku atardi anochi tabata sali tèstnan hasí pa hende haña karchi na aeropuerto? Klaro pasobra esun ku ta duna akseso tambe ta haña un kono, tangi e tambe haña un ko, bo ta hasi manera bon sa. Esun hefe tambe ta ta nami un koi bou, nami un koi bou, òf e tabata haña esun mas grandi. Anto e a sali liber, el a keda, e no kai sera ni un dia, nada. I su nòmber ta paresé met naam en toenaam den tur verklaring, pero el a manera, anto el a keda ku su trabou tambe. Anto segun esun di Maprespi, el a gana un premio internacional pa su app di Vacuna Gate. Mi ke men na Aruba tin biaha nos mes gusta. Mi ke men e app di Vacuna Gate tabata habri dia ku ami a haña mi a haña covid. Ami, mi señora, mi yu muhé, e señora na kas. Despues di dos dia tur mi nomber, mi informashon ta kore den app. No, el a lek. Mi fecha di nasementu, mi number di selular, mi adres, mi AZV-nummer, tur ko, tur ko, no, el a lek. Ken a lek? E bai wou hende bai sera ainda? Niun hende. Ke men, loke mi ke bisa bo ta ku henter e prosedura di e koi vakuna aki tabata un desaster. Esun ku a organis'é, a organis'é pa traha sèn. E organis'é pensando riba sekresia médiko, etcetera. No, el a trah'é pa traha sèn. El a trahe ku e pensamentu ku azv, DVG, hospital tur ta bai den su app pa e tin poder. En logra, e mester kontento ku e ta liber. Si ta tin bon hustisia na Aruba, e ta será huntu ku e tres e otro, nan no ta será mas tampoco by the way, pero lo a bai será huntu ku nan. Ta p'esei mi ta bisa bosnan, si e kaso ei bin dilanti korte, E lo bira leuk. Ami lo ta sinta eerste rij, eerste bank den korte pa mi skucha. Pa mi skucha nan gaña pa mi lanta mi man bisa, Meneer de rechter, gaña ta gaña! Papia awor! Pa nos skucha kiko di bèrdat a pasa. Pasobra hopi kos a pasa den e vakuna gate aki. Anto kere mi, anos no ta bai laga e pasa. Tin hende di paga p'e. So na tin kos bo tin ku paga pa nan ora bo hasi nan. Esaki ta un di nan. Bos nan enrikesé boso mes. Bos nan a traha sèn bruto. Bos nan a hòrta ámtenarnan plaka pa nan haña nan karchi falsifiká di vakuna. Bos nan a hòrta hende, gaña nan ku ta vakuna, paga bou man, ah mi ta naba un koki nan sin ku bo mester hinka koi den bo nanishi. Pasobra kuantu bia speed komi mester a hinka koi den nanishi. Kada bia bo biaha mira ki mi nanishi bira manera mi sa ki mi por bisa. Tur na buraku. Ta kon Polin tin shete buraku, Vicente ta kanta. Kada bia bo biaha Esaki nan a haña prueba, ah nan a vakuná. Nunka di nan bida nan a hinka e e ta kue mi koi Q-tips ei den nan nishi. Pero nos ta bai keda pendiente, e kaso ta bai sigui. Segun segun minister ku Ministerio Públiko lo persiguí e tresnan. Awèl Ministerio Públiko e bala den boso kurá. Move boso yangadó. Segun mi ta tresnan ta asi, ta mas. Tin un mucha muher tambe ku ta prima di e gai tambe ta den. Pa bo sa un, pa bo tin un bista. Pero ban wak. Shona, tin un aksidente basta pisá na Bobali, banda di Euroceramica na e momentonan aki. Nos tin imágennan kaba ku nos ta yanda for di nos pueblo, for di nos reporteronan di Kaya. Ya, e prome imagennan ta aki, wak kon un outo a dal den pal di lus einan. Tin hende heridá, wak einan, e pal di lus 3177. Bai kumpra nan numero ei, 3177. Anto e outo aki a dal den un palu di lus na Bubali, banda di Euroceramica. E bandanan ta kaminda ku el a baha kaminda dal masha feros mes. Nos tin otro imagen tambe di otro ángulo tambe ku bo por wak. Esaki ta nos reporteronan riba kaya. Esaki ta un otro ángulo ku tambe bo mira. Lant'é un tiki sin pa mi. Yes, de shooter di biaha. Ate aki Aruba. Esei ta e dan tambe bo wak den ki otro ángulo kon e outo ki a dal den un pal di lus. Ke men aksidente basta pisá na e momentonan aki aya na Bubali. A kaba polis ta na e sitio wardando tambe si ambulans por yega. Laga nos bai un ratu ke kasnan komersial shownan Office Systems ta kòrda bo ku nan tin un servisio i un abilidat kompleto ora bo yega serka nan pa bende bo e sit on this, e stul kompleto pa kuida bo lomba ora bo ta sinta oranan largo na bo desk. Na Frankrijkstraat dies i nan ta situá i tur kos pa ofisina tambe bo ta haña nan. Eco Gas ta bende bo bo bòter di gas na tanki Flip bo ta pasa drive thru i nan ta bende bo e bòter tambe. Meskos mi kere akorda bo Wing Tun Home Center ku awor aki tin un servisio tambe pa ful bo set di kushina ku bo quartz stone ku bo kona di marmer granit etcetera nechi bo ke traha un bar nan ta trahe ku nechi ku e material ku nan tin bo ke arma un kushina nechi tambe ku bo kashinan nan tin tur kos pa bo aya na Wing Tun Home Center. Tur kos pa kas ta aki bo ta haye. Bo mes por mira imagennan aki kon bunita e ta keda den bo kas i yama nan na libremente i nan ta kla pa yuda bo. Pasa serka nos na Wing Tun i nan tambe bo ta haya tur otro material tambe ku bo mester pa bo kas, glas, tayó, kònchi sòpi, kosnan pa pone den kushina, weya, tur tur kos nan tin pa bo na Wintun. Wintun ta warda bo. Bani Top Car ta situá. E ta habrí mainta te ku mèrdia, despues ta habrí bèk te ku sheto di anochi. Ke men pasa serka nos un ratu. I tambe Les Capuchinas ta babou di Wintun. Bo bebe un kòfi un ratu, pasa un ratu, saboreá un bon kòfi, un desayuno, un lunch, etsetera. Bo tin sekshon di bo por bai ku bo maskota, pasobra nan tin e. Pet e area pet friendly tambe, nan ta pet friendly, nan tin un seccion caminda nan ta sirbi bo tambe, nan tin un seccion caminda abo ta sinta bo mes por lanta busca loke bo kier, ke men tur e seccionnan aki nan tin, bo por pasa oranan trankil, ta traha den, bebiendo bo koffie, comiendo algo y bo mes ta disfruta di loke nan tin pa ofrece bo aya na Les Capuchinas. Blossoms tambe tin e cumindanan sabroso, seis or nan ta habri y nan ta kla pa yuda bo, Cora tambe. Ku Fast Ticket den branch ta bende bo ticket pa bo bai biaha i kòrda tambe riba e Inter Island Express di Fast ku tin un avion ku ta hiba karga entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Antraco Plaza ta kòrda bo ku na Sfumato Lounge na Antraco Plaza ta e lugar perfekto pa relax, kombersá ku bo amigonan o simplemente gosa di un drinks. Stulnan di kueru i un bar kompleto. E destinashon final pa esnan ku ta buska un ambiente kómodo i luhoso pa preisnan bon. Ya, pasa un rato, mester sa si. Mi amigo Robert, bo tin ku manda mi orario di Sfumato Lunch, ya? Manda mi, manda mi pasobra mi mester e orario i e dianan ku nan ta habrí, pa asina nos tambe por pasa un rato, dal un drinks trankil i banda nan na Antraco Plaza na Sfumato. Meskos tambe bo por kumpra bo pañanan, kumpra bo pizza, pasa un rato, hasi gym, kumpra muebles na Accu-Tree, tur esei ta loke nos tin pa bo na Antraco Plaza. Bishita nos, nos ta warda ariba bo. Manda mi orario di Sfumato, pa asina nos tambe por pasa e banda i tur dia ku nan ta habrí. CarQuest ta bende bo piesa pa bo auto. E, si bo ke kumpra piesa pasobra na Aruba bo no ta haya, nos ta manda order e pa bo. I tambe si bo mester service bo auto, bo mester wiper, bo mester tapijt pa bo auto, pito, bombiyo, tur kos kompleto, CarQuest tine pa bo. Azeta tambe, oil filter, air filter, jack pa auto. Pasa un rato cerca nos, nos ta cla pa yuda bo. Bateria tambe nos ta bende bo, ya, no lubida. Shownan tambe, awor aki tin un juice nobo riba mercado, checa pa mi, mustr'é di biaha, esaki ta e Pulse Juices, Pulse Juices, yama nan, tene aki e juicenan aki no, ta juicenan, bo ta bo ta haya di ginger juice, lemon tea, iced tea, Awi lamunchi, ya, i ginger lime, ya. Pendiente pa esun di sorsaco cu tambe ta na caminda. Ke men, nan tin un special awor ki caba. Bo por haya pa cuarenta florin, ocho juice total. Un special cu nan tin, dos di cada sabor, ya. Anto, awor ki caba, e ta un gin, un juice sumamente importante pa bo salud, ya. Productonan directamente for di agricultura y plantacion di Surnam, cu cuater diferente sabor natural y sin preservativo, ya. Tene aki nan nan, esaki nan bo ta mira un con e ta bin, nechi, wak e boter di nan, ha, esaki ta e juice. Wak e, nechi. Anto bo ta haya di ginger cu ta yuda bo den tratamento di nausea, ta yuda bo combatí sintomanan di grip pisá, ta alivia dolor menstrual, e ta yuda acelera bo metabolismo, Ta mehorá tambe bo digestion, ya. I bo ta haña tambe esun di lemongrass iced tea. E benefisionan ta grandi pa juice aki, e ta boost bo sistema inmunológiko, e ta anti-inflamashon muskular, e ta stimulá bo digestion, tur esei e juice tan Pulse aki ta. Anto bo por yama nan libremente si bo ke sa mas i bo mester pa bo negoshi ta haña bo bende, pasobra ora ku bo ta yena botika Dakota, Bo ta na Cedco Boulevard di Cedco Esso-ville bo ta haña juicenan aki, bo por kumpr'é na Welcome Snack, Welcome Back, na Mandingo Snack, na Wahin na na Meiveld i tambe Cedco Paradera. Einan ta kaminda bo por kuminsá na haña e juicenan aki ku bo por pasa busk'é i sabori'é i biba salud, ya, sin preservativo. Un seis sinku ta e number di forense, si bo ta envolví den un aksidente, yama un seis sinku mesora pa nan bin dokumentá e aksidente, un seis sinku. Tambe Smart System Security tin alarma i kamera di seguridat pa bo kas i bo negoshi, 588 4259, yama nos awe. Problema ku dak di kas, dak di negoshi, traha dak, kita dak, pone dak, drecha dak, 741 48 dies i Atco Heavy Equipment Tambe ta kla pa mobe bo container, yuda bo rosa tereno ku ekiponan pisá ku nan tin na Atco Heavy Equipment. Tambe Gloria ta warda bo pasobra nan tin hopi hopi lugá pa bo tene aktividat. Ban topa na Gloria pasobra bo ban topa na Gloria nos bai ke muchanan tambe. Ban ke muchanan, ban topa na Gloria pa nos pasa ratonan dushi pasobra nan tin Stay and Play, nan tin Olive Garden, nan tin pa bo tambe Lettuce Eat, Pizza Pizza, Ice Cream, tambe bo tin Starbucks, bo tin bo. Ademas di esei bo tin tambe Sizzle, bo tin PF Chang, bo tin The Movies pa bo wak bo pelicula, tur esei bo ta haya na Gloria. Ban topa na Gloria. Tambe Aruba, mi kier a bisa bo cu mi kier a bisa bo tambe cu E-Post ta cla pa yuda bo pa bo shop online. Bo por WhatsApp nan pa mas informacion na 592 60 80. Tuma contacto cu nan libremente na E-Post y Unda ku ta, bo por shop online. Di unda ku bo ta, nan ta bin trese loke bo a kumpra. Anto aña habri, bo tin un soño, bo tin un dream, awel e ora ei, hasié bira realidat. Anto ku Island Finance ku ta yuda bo ku un loan, pa asina bo soño bira realidat. Ya, ya bo sa. Apex, Apex ta kaminda bo ta haya bo cement, Apex ta bende bo santo, Apex ta bende bo bloki, Apex ta bende bo pavers. Ya, na Barcadera nan ta situa. Pasa esaki nan of tambe www.apexstrapecement.com bo por hasi bo pedido libremente y nos ta bin delivery pa bo. Esey ta e trabounan di Apex. Anto na Do It Center tambe bo ta haya e cement di Apex. Airtec ta bende bo bo airconan Daizuki, Air, Daizuki, Comfort Star, bende bo pieza pa was machine, dryer etc etc, stoof, was machine, tur esey. Nos ta bende bo bo piezanan. Curiestraat 2. 592 25 40 583 9944 ta e number di telefon. Anto e clinica dental esun mas moderno na Aruba ta di Ernesto Bermudez Dental Solution. Tuma contacto cu nan awe mes pa bo pone bo corona, lecha bo djente, laga nan blanco blanco pa bo smile cu smak. Tur esey ta posibel aya na Dental Solution. Bishita nan, nan ta profesional den nan trabou. 585 32 55 ta e number di telefon na Piedra Plat e ta situa. Nos ta bay sigui cu mas informacion, ya. Ku tin pasa kampion un rato te ku kuator nan ta habrí. Bo ta haya bo mulato na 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 mochi, mulato na filet, bo ta haya bo chicheibi na saku, bintisinku eldo. Tur esei bo ta haya aya na Kampion Self Service. Bai seka nan, nan ta warda bo. Bishita nan, nan ta ei pa bo. I bo siboyo ku pika temperá den bòter tambe bo ta haya na Kampion. Bishita pan dushi ku drigidèk fresku fresku ta warda bo na Kampion Self Service. Bai, nan ta warda bo. Aña pasá na febrüari, Rainbow Warriors International a aserká DOE i a aserká Minister Ursell Arends ku urgensia. Kòrda bon, aña pasá na febrüari, ke men aki dos siman, tres siman ta bai bira un aña. Hasi esei pasobra Rainbow Warriors tin e konosementu i kontakto ku gobièrnu hulandes, pero tambe e manera pa ripití e mesun proseso di kuminsamentu di añanan nobenta. Esaki ta pa garantisá ku lo haña plaka di gobièrnu. Milton Ponson, presidente di Rainbow Warriors International Core Foundation Aruba, a indiká ku Minister Ursell Arends a steun mas riba e palabranan di Greg Peterson, kende no tin ningun ekspertisio ni kontakto i tampoko kredibilidat. Por mira e situashon aktual. Otro luna ta bai hasi un aña pasá ku Ponson a pidi reunion ku e mandatario pa trata diferente tópiko ambiental i asina pasa riba e instrukshonnan di su koordinador Greg Peterson. E no mag duna kara, Ponson no por presenta pa sinta, pero ni Fanapa y ni Accion Ambiental y ni Rainbow Warriors tampoco. Awe Milton Ponson a duna nos su banda di medaya. Aña pasá na febrüari pa aserká DOW i Minister Ursula Arends ku urgensia bis'é nos tin e konosementu, nos tin e kontaktonan na gobièrnu hulandes, nos tin e manera pa ripití e mesun proseso di kumsamentu di nobenta pa garantisá ku nos ta bai haña e plaka di gobièrnu hulandes. Aparentemente, Minister Ursula Arends ta steun mas ariba e palabra di Greg Peterson, ku obviamente no tin niun ekspertisio, ni kontakto i ni kredibilidat. E ata e situashon aktual. Otro luna ta bai ta un aña pasá ku mi a pidi un hala di reunion di Ursula, Minister Ursula Arends ariba hala di tema ambiental. I a ripasi ariba instrukshon di su superkoordinador Greg Peterson, e no mag duna kara, ami no mag bin sinta, pero ni Fanapa, ni Accion Ambiental, ni Rainbow Warriors ku ta e organisashonnan ku basikamente den e pasado a trata e temanan ambiental tantu di dump ku e planta aki, no mag sinta na mesa pasobra e no ta kombení señor Greg Peterson pa e hendenan aki haña Básicamente, atencion atrobe cu e ta bay pa olvido. Esey nos ta wak cu aki na Aruba awoki tin un politica cu no ta basa ariba gobernacion serio, na unda poco instigador y intrigante cu no ta ni experto ariba e tema ta dicidi kico pa haci. Y wak e resultado desastroso. Cierre di dump ta causando cu awoki Aruba rapidamente ta convertiendo di un un dump grandi. Tur caminda sushi ta wordo deposita. City Inspector y DOW y Selimar ta coriendo pa loco, pero manera ta bisa es branches blussen, pasobra cada biaha cu nan piki sushi un caminda otro caminda ta wordo deposita. Y e planta aki, e holo stinky a cuminsa yega te na e hotelnan high rise awo. E turistanan ta puntra what the what the hell is happening in Aruba? It used to be so well organized, what happened? Aruba Bank ta recorda tur cliente cu nan tarheta di debito cu a caduca entre juni y december 2022 ta cla por pasa busca esun di bo na e sucursal di Aruba Bank na Hato durante horario di oficina. Aruba Bank su sucursal na Hato ta bri Riba e siguiente djasabranan, dia dieskuater di yanüari, dia 21 di yanüari ta abrí dia 28 di yanüari tambe for di nuebe ora i mainta pa un ora i merdia. Si bo karchi ta kaduká na aña 2023 òf mas despues, no mester bin banko. Tur karchi ekstendí ta kaduká dia 31 di yanüari 2023. Esei ke men ku si riba bo tarheta ta poni valid through 22 di yüni òf 22 di ju, of, sorry, juni 22 of juli 22, augustus 22 of novem, um, september 22. Ultimo dia pa busca bo karchi nobo ta dia 28 di februari 2023. Tur negoshi, tur cliente comercial of di Platinum Banking cu tarheta caduca entre juni y december 2022 por tuma contacto cu nan account manager directamente. Esaki ta un mensahe di Aruba Bank. Mientras tanto nos a informacion caba cu Sfumato cu ta keda na Antraco Plaza ta habri, esnan cu ke bay dal un drinks, ya, ta habri di tres or pa diesunor, ya, ta habri di tres or pa diesunor den siman y te medianochi djabièrnè y djasabra. Pa bo tin un bista mas o menos ki ora. Nan ta habri sfumato keda na Antraco Plaza. Bo basta dal un drink, enjoy un rato, un dushi rato ayanan. Un lugar bo mesa classic. Bo mesa manera mester ta. Ata mas imagen nan di accidente. So nos reportero riba caya ta keda manda nos imagen y nos ta agradeci nan. Danki pueblo pa mesora corda pa manda imagennan aki pa pueblo mira. Esaki ta desgracia cu tin na Bubali. Bo por mira imagennan aki. Segun mi tin un par di imagen mas. Di e desgracia cu a tuma lugar aya na Bubali banda di Euroceramica. Accident basta bon, auto dal di pali luz. Segun mi ta prome biaha auto dal di pali luz y banda nan. Segun mi, mi mes a bay mas cu un biaha accidente banda nan cu auto dal den e mesun pali luz aki. Ke men esaki ta loke nos por mustra bo te na e momentonan aki. Ayera tabatin un caso hopi serio cu a sosode y y. Ayer anochi, un homber a agredi un señora den un forma cruel, ruman. Cruel. Batié. Aparentemente ta papia di cuen di plak tep, cu bisa kico. Dal e señora, kibra su cashi wowo. Miskien mustra bo imagennan, pasobra nos tin imagen dje cara tambe. Di djele, esaki ta ora nan ta hib'é den ambulans. Mester yama siruhanonan pa bin hasi operashon mesora i mira si nan por skapa su wowo i tambe hasi operashon di su kashi wowo. Ta asina duru la dale? Hopi duru man. Nos tin portret di imagennan pasobra ayer nos nos a bai live bou nan pasobra nan a bin bek pasobra e homber e kobarde a bandona e sitio. Ya, e kobarde a bandona e sitio. Esei ta ora nos ta na e kas. E kobarde a bandona e sitio den un auto A dos dos kuater tres sinku of no. Mi mi ta kòrda e number di outo aki pero nos a tei anto despues ora ku tur kos a kaba polis a keda busk'é pasobra ta op heterdaad ke tur bai nan a keda busk'é riba kaya wak si nan por hañ'é e ta traha na Orion un lugar di security Orion security einan e ta traha anto mester wak si nos ta imagennan di e kara wak si tin potrèt pasobra Brian ta tin potrèt di kara di e señora pasobra mi kier ilustr'é pa pueblo mi mira E kiko ta loke sosodé i e kara di e persona aki kon el a keda despues ku el a el a agredí e persona aki den un forma inkreibel. Anto e Sí, anto e ora wak si bo ta haña pa mi den e folder ta buskando kinan pasobra nos ke pa Aruba abo wak e situashon e daño ku e persona aki e burdugo aki pasobra mi tin otro nòmber p'e sòri e ta un tal Lucien aparentemente nan ta yam'é ta un persona prosedente di Haiti ku a dal su pareha òf su eks pareha òf e tin problema kuné el a agredié den un forma kruel e mi se wak kon lihé pa manda potrètnan aki pa mi pasobra mi ta wak ku nan no ta idea nan. Pasobra ayera ta tin nan den su folder ke men mi ke wak nan pa mi mustra e pueblo. Pueblo mester wak e imagennan di e e kaso aki. E kaso ant e kaso di kaso di Madiki Kavel. Wak si bo ta haye. Mester e imagen dje kara. Pero mi ke bisa bo ku polisnan no a sosega. Ora ku nan mira e outo bek para den di kas un rato despues nan a Drenta e kas. Nan a bis'é tambe. Nan a bati tur rònt e kas, bis'é sali òf nos ta manda e kachó. Pero nan no a, e persona ora ku nan a logra nan a drenta e kas, nan no a haya hòmber. Ke manera ku e outo ei nan, anto un hende a busk'é i el a bai traha mi ta kere, pasobra el a kuminsá traha dies or di anochi komo security. Nan a buska su drechi ayer, nan no a hay'é. Pero mi kier a bisa bo Aruba ku as we speak e ta detení. Ya. As we speak. E chobato aki ta den man di hustisia. Ya? I i kualke momento nos lo tin su imagennan tambe pa e pueblo mira. Pasobra ami kier mustra e pueblo ken e burdugo aki ta. I ta p'esei nos ta bai zòrg pa nos sa imagen di e hòmber aki ku pueblo mester sa. Esei ta e kastigo, ruman. Mi a bisa boso kaba, e kastigo ta ora bo eksponé abusadornan asina, pa next time bo sa kiko ta kiko. Ke men, nos ta pendiente, mi ta bai wak si mi ta haya tambe, esaki ta parti di lomba, pero nos tin potret un kaminda di e persona aki su kara, pasobra ayer anochi lat nos a nos a ilustr'é durante nos live ora ku polis a drenta e kas na Madiki Kavel. Pero nos ta pendiente awor aki pa wak si nos por haya nos colega Brian cu por manda e imagennan aki urgentemente pasobra e no a pone nan den folder pa nos por haya e portretnan pa mustra. Pero nos ta pendiente awor si nos haye pa bo mes mira ki abuso e persona aki a comete contra un señora na Madiki Kavel cu lo tabata su pareha. Na papia cu aparentemente un discusion en cuanto di plaki tip. Mi ta share tip of kon? Ami no sa. Mi no sa. Pero mester a yama ciruhanonan pa bin haci operacion urgente ayer anochi lat na hospital y recherche y polisnan no a sosega y nan awe durante dia nan a tira man ariba djele y den e proximo rato nos ta bay haya imagennan di e homber pero tambe nos ta wardando imagennan di e bayele? No. Di e señora? No. Brian, ba faya nos aki si ruman. Ora bo haña chance, manda e potretnan. Ba app e contesta bo? No, hola como si contesta. Um, mi se manda potret urgente di e víctima pa nos mustra e pueblo. Esaki ta ken? E wak nan. No se mande, no se man, no se como se potret di señora. Ok. So guardando ki nan. Ok. Señor, mi sa un zoom, mi sa un portret un tiki mas cerca di djele. Un tiki mas cerca pa nos mustra e pueblo e cara dje señora. E ta zoom, zoom un tiki, zoom pa mi, zoom pa mi. Pasobra e señora ki hay un sla hopi fuerte, a tapa su wowo full, kibra su kashi wowo. Um, ok, pueblo, bo mes por wak, bo mes por mira. Esun ku Marco manda di en vivo tambe ta bon. Ok, esei ta miho. Koe esun ku Marco manda, close up di cara. Ya, zoom esei pa mi. Zoom e pa mi, bo mira e salvadornan di bida, paramediconan ta hibando e momento ei. Zoom mas, zoom mas, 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 mas. Mas, mas, mas. Ta bai man. Te na diega? Ok, Aruba. Wak e señor aki su cara. Wak ke burdugo ei a hasi. Kibra su kashi wowo, tapa su wowo, etcetera. Bo ta kere ku keda normal? Ah? Anto bo ta kere bo por kana los? Chek esun di Marco tambe. Ok. Esaki ta imagennan, pero laga mi wak aki pasobra mi ta yanda un par di potret akinan. Laga mi wak aki, laga mi wak aki. Em, wak, esaki ta e homber. Pasobra mi ta yanda un potret di homber akinan. Laga mi pone tambe. Ok. Aki ta señora, un otro durante nos live. Mira con su cara keda, un bani cara. Mi ke mente un, un atrocidad loke e homber ke haci ke señora. La batié, malogra su wowo, su cashi wowo. Señora bo hopi, hopi dolor. Y mesora e personal paramedico di IMSAN a brind'é su, a brind'é prome asistencia. Brind'é cuido urgente y hib'é hospital. Caminda manera Spit a bisa, nan manda busca Dòkternan mesora pa yega urgente hospital pa yuda e señora pa no pèrdè su wowo. I e hòmber manera un gran kobarde a skonde, el a hui i un kos si no, bo ta hui pero bo no ta hui pa largu. Ke men el a hui un rato, bèrdat nan por hañ'é. Cheke potret pa mi. Pero awe mainta outoridat a bai p'e i a kanta bingo tambe. Dado momento a bai busk'é. Nan no por hañ'é, nan a keda busk'é, busk'é, chang'é, te ku polis a yega serka dje, pasobra aki ta trata di zware mishandeling, señor a bai hospital, el a haña tratamentu médiko. Ata por trae dje ai. Esaki ta e chubato, un tal Yama Lucien. Lucien Michelet. Lucien Michelet. Ja, Lucien, bo tin kuenta i rason pa duna na hustisia i Bo tin poko problema hermano, bo tin poko problema pa atendé kuné. I i mi ta kere mihó bo kuminsá buska un abogado paso e keho ku tin kontra bo i e pruebanan ku tin i e karta di dòkter no ta bai yuda bo ruman. Aki ta kuestion di keda será te dia bo zak bin dilanti ke men Orion Security bo sa prepará pasobra bo sa pèrdè un trahadó kinan paso ta tipo di hendenan agresivo asina kinan pasobra e ta kana ku machete tambe si ku mi yera tòg? Sí, el a bisa e ta bin bèk. E dia di bin bek, anto e tin e machete, anto e ta bai kap'e mat'é. Esei ta loke el a laga sa, ku e lo bolbe pa bin regla su kuenta i kap'e na pida pida ku e machete. Awèl, polisnan ta ta masha gana di top'é, pero nan top'é. E kachó tambe kier a top'é, pero nan top'é. Te ku finalmente di jèzhenan di Oranjestad ku tampoko a sosegá riba e kaso a pone man ariba dje awe durante oranan di mainta. Pues esei ta e promé imágennan ku nos por kuminsá na mustra bo di e burdugo aki. Ke men ya bo sa. Aruba wak imágennan aki, ya. Esaki ta imágen di e señora, bo mes por wirié, ya. I esaki ta un abuso grandi ke el a kometé kontra e señora. Señora, Dios yuda bo. Pa bo recuperá pronto. Bo bisa tambe bo keda bon, etcetera, etcetera. Bo no merecé e cos aki. Y busca un otro amigo, paso e amigo ki. Busca un otro haitiano. E amigo Pa pareha, anto lag'é handle ku esun ei pa bo. Sí. Buska un nobo, pasobra esun aki e ta e manda lòs. Anto e ora ta kumbiní bo. Anto e ora bo mester bo tin ku buska un ku por atendé kuné meskos ku el atendé ku bo. Juist. Bo komo ne? Asina, pasobra ayera el a kore pa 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 polis. E por a para ketu pa un hòmber. Bo a kometé akto aki entonces bo a hui. Wèl, ya bo sa kuantu tin. Ok, pa bo sa. Pero keda pendiente Aruba pa nos tin mas informacion djis aki ariba e situacion aki. Pero mientras tanto bo por pasa campeon, busca bo mulato na filet y na mochi, y bo conofes, bo chichay bina bintinsinco el pa saco, y tambe bo picuda, picuda fresco di nos amigo Fincho. Ta baha riba e picudanan duro duro yera. Em. Dal bai pesca. E situashon pa loke ta sushedat riba nos isla ta keda krese tur dia. Wak potret nan ta manda nos? Awe trobe. Tur dia nan ta manda nos potret. Kanti kaya nan pone sushi. Hendenan gewoon ta pone sushi kanti kaya manera ta un wild wild west in Aruba. Awe nos a puntra minister Dangui Oduber kiko e por hasi pasobra manera bo sa Aruba Tourism Authority, gobierno tin un TPEF fund, un Tourist Product Enhancement Fund, ku hopi bia ta us'é pa embeyesé e produkto Aruba etcetera. I ora nos mira ku rònt di Eagle Beach, rònt di áreanan turístiko, nan ta laga sushi òf e kompania òf ta Selimar òf ta kua kompania ku ta ku tin ku piki sushi nan banda di área turístiko no ta hasié pa un òf otro motibu. Ta un momento e ora ku TPF Fund ku Minister di Turismo mester kai aden. Anto nos a puntr'é awe i esaki ta lokual ku el a kontestá nos. Ora e minister a menshoná pa subi riba e website di TPF unda bo por wak den ful transparencia tur proyecto cu tin, entre otro tin un proyecto pa locual ta e mantencion di locual ta e areanan turistico publico. Ta papia di djes area y den cambio di aña nos por a mira un aumento grandi di locual tabata e suciedad. E ora kico por a bay robes, tabata tin fondo aloca e ora pa mantencion di e areanan aki, pero aña habri y bo por a mira Kantidat di potret riba social media di diferente áreanan sushi. E plugnan, e plugnan di TPF, e djes áreanan ku ta mantení, nan ta mantení e coastline, nan ta mantené e coastline di Aruba limpi, esei ta nan tarea prinsipal i mi ta kere e oumento di kantidat di sushi ku por, segun abo, lo por a wòrdu eksperensiá. Ta debí na e echo mi ta kere ku nos ta den pleno high season i obviamente e kantidat di bishitantenan tambe a oumentá e último luna i mei aki di aña i por ta esei tabata e kousa di ku lo a nota mas sushi den e áreanan aki. DOW ta kontrolá regularmente e trabounan di tur e dies ploegnan aki pa wak si nan ta kumpli segun nan kontrato di e trabounan ku tin ku wòrdu hasí, pa asina tin compliance tambe di kada un di e di e ploeg leidernan aki ku tin un ploeg pa kumpli ku nan tareanan ku ta stipulá den nan kontrakt pa tene nan área asigná limpi. Ta evaluando pa expandé e áreanan òf kisas bin ku mas fondo pa asina aki por tin mas plugnan disponibel e ora? No, semper, semper e intencion tabata ta pa tin mas plug, pasobra tin diferente área na nos costanan cu no ta wordo cubri manera cu nos ta desea. Bo kier presenta un bon producto na bo turistanan, bo kier un producto limpi, bo kier pa bo tin un producto limpi no solamente pa e turistanan pero tambe pa bo propio localnan ke men tin diferente area cu nos ta desea di cubri, pero dor cu nos ta limita na fondo nos no por expande e cantidad di ploegnan manera cu nos mes ta desea. Nos yega y papia varios biaha cu e board caba cu esey ta nos deseo pero nos ta limita na e fondonan teniendo cuenta cu e doelstelling tambe di TPF cu bo tin haci inversionnan den bo producto, den concientisacion, den cultura, den seguridad ke men cada di areanan aki tin cu wordo cubri, anto p'esey nos ta limita na fondo pa amplia e cantidad di ploegnan manera cu nos mes ta desea. Esey ta parti di loke tabata un reunion cu minister a menciona comienso di siman cu stakeholdersnan pa yega na un plan concreto di aanpak e ora y pa e problematica aki. Si, manera mi a menciona contestando bo pregunta segun mi tabata djaluna ultimo na IMSAM, e intencion ta pa nos traha hopi cerca cu Selimar y DOW pa asina TPF cumpli cu su responsabilidadnan y tambe DOW cu Selimar conhuntamente cu Bureau City Inspector cumpli cu e responsabilidad di mantene e resto di Aruba limpi pa nos por presenta un bon producto na nos bishitantenan. Marco, Marco, segun e minister, a segun abo, e minister bisa segun abo e lugar tabata sushi. No ta limpi no. Ke men ban di kaminda baha boto, e lugar kuater dia rondona di sushi. Minister, no ta tin mas turista. Ein bisa bo minister, e plugnan no a bai, sepas. No laga nan gaña bo, no laga nan. Afro busca manera di pinta un ko malo sí, bon. Pinta un ko malo bon. E ta malo. Esunnan ku TPF ta paga pa hasi limpi. Esaki segun segun bo e ta sushi, segun minister a bisa a bisa Marco awe, segun bo e ta sushi. E ta sushi. No ta limpi to no. Danki, bo neta por kura e kaso, hasta oké. Imagina bo. Esaki men un hende a faya, un ploeg a faya. Esun ku ta paga pa nan, nan no a peke op. I no tin nan so, Patrick. Mas kaminda. Mas kaminda riba e strip turístiko, pasobra na Eagle Beach tambe tabata tin. Ke men esun ku ta gana plaka di ata di TPF Fund a faya. A faya. Ora mester kit'é, pone un otro. Probablemente ta hende ku nan a laga den e gobièrnu anterior. Pero en todo kaso, òf duna Selimar e plaka, no, Selimar mester sèn. Pero no por compra auto pa e director, no, pasobra nan tambe compra dos auto nobo. Un, eh, un a bai, despues o director nobo bin, habia un auto nobo, nan a duna Madeline un, nan a cumpra un auto, dos auto nan a cumpra. Na Selimar? Hopi laga, pasobra nan tin hopi placa na Selimar, no. Pero no tin un curator y nan ta come Geert Trap di cu controla tu coco prome nan paga. Awel, nan a cumpra auto nobo, Hopi ruman. bon. Awor ki Eh, dos Geertje. director, e dos hende cu ta encarga cu maneho di, di Selimar, tin auto nobo anto. Ay no, Geert, ben je aan het slapen of ben je aan het werken? Ik bedoel, ta conta ki tipo di curator tin nan anto? Ja, ta placa tin. Selimar un bo paga debe, nan ta na surseance van betaling, pero nan ta saca auto nobo pa director. Mi ke men meneer Rep, Waar ben je mee bezig, amigo? Je bent slap. Je bent een beetje, een beetje nee, je bent helemaal aan het slapen. Pero en todo caso, so Geert tambe tin gana hopi plaki na, no? Pa ora ta cobra, pa, pa ta curator di corte. Strijken. Hij strijk maar met, met heel veel geld, hè? Elke dag, ja. 4, 5 uurtjes per dag, ja. 500 gulden per uur, ja, dat gaat helemaal goed, hè? Selimar ta bay malo, pero curator ta bay bon y e directoren di auto nobo. Nos a bisa riba binticuater ora ayera cu na unda ta kita ta tin un buraco riba camino así. Ta bo bay. Eh, Wou bo di ah, grandi? na, no, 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 na Angochi, na Na Angochi. Angochi. Ey, shownan. Nos a pone Mira noticia aki. aki. Nos a pone noticia aki ayera pasobra pueblo ta manda nos, bisa nos, ey, yuda nos. Buraco Paso, grandi. Nan a bisa nan na DOW, bo tin cu, nan a yama DOW, bisa tin un buraco na tal camina. Digo, no, bo tin cu bay riba internet, riba website di DOW, pone esey, yena esey. Ruman. E ora di boso kiko? Ba Nos mas a bai fácil. 24 ora. E ora ei nos a pidi encarecidamente y nos a pone portret, nos a pone adres, etcétera. Hermano, Den un dia. Den un dia nos amigunan di DOW ku ta enkargá ku kaminda buraco a yega nan promé ku nan desayuno y nan a tapa e buraco. Pa bo tin un bista mas o menos kon tu I kos. den esei nos mester elogiá Deo ei tambe. No ora di kritiká bo ta kritiké, pero E nan a. team ei sigur a hasi un bon trabou. E team ei, obviamente e team ta kai bou otro hende, no bou di e meun e hefenan ku ta floho. E team aki mesora di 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 drechament di kaminda a basha asfalt mesora i na Deo ei, na e ekipo ei, e pueblo di Angochi ta manda bisa bo danki, yama bo danki, danki, danki i ku bo a A salba nan pasobra nan ta kibra nan auto y nan taira di auto constant den e buraconan cu tin riba e caminda di Angochi. Den parti final Su Majestad Rey Willem Alexander, Su Majestad Reina Maxima y Su Alteza Real Prinses van Oranje ta bishita e parti Caribense di Reino Hulandes di djabièrnè 27 di januari te cu djaweps dia 9 di februari 2023, olo, ta bin largo. Nan lo bishita seguidamente Boneiru, Aruba i Kòrsou. Despues nan biahe ta sigui pa Sint Maarten, Sint Eustatius i Saba. E bishita ta pa Su Altesa Real Prinses van Oranje, esta Amalia, sera konosí ku e parti karibense di Reino. E islanan a traha un programa den kua kultura, naturalesa, pasado kolonial, aporte di defensa, deporte i enkuentro ku siudadanonan ta sentral. Sekretario di Estado di Relashonnan di Reino i Digitalisashon lo kompañá e delegacion real. Rey Willem Alexander, Reina Maxima y Prinses van Oranje ta yega Aruba na Oranjestad unda lo tin un ceremonia di bon bini den Wilhelmina Park. Esaki ta tuma lugar djaluna. Esaki ta prinses cu tin manera un feeling LGBT nan ta bisa na discusion na Hulanda? Segun si, bo sa. Ah, sa da new generation. New generation. Pero por ta na Aruba bo topa un boyfriend. Un boyfriend. Topa un guy Rubiano asina aki di di Sa, un guy di Aruba, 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 drecha famia real. Mis ko Willem Alexander bai drecha, drecha rasa, busca un argentino. Eh, un tiki mas el a casa cu Nicole Hoevers, pero ya. En logra. En logra. Net, net niet, Nicolin no a logra. Awor mira, Nicolin de ora ta bira e, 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 e reina di, di deporte na Aruba. Pero por ta e, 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 Amalia por namora y por ta nos por tin un Rubiano den famia real bira bon di repente di, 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 di balashi bloed por ta bira blauw bloed. Por. Pero en todo caso, dia 30 di januari, djaluna, nan ta na Aruba. Y nan ta tin un ceremonia di bon bini na Wilhelmina Park. Despues di un encuentro cu gobernador Alfonso Boekhoudt, ta sigui un caminata pa Parlamento pa un encuentro cu e lidernan di fraccion. Despues e delegacion ta sigui pa Cocolishi, na unda Conseho di Minister ta ubica. Aki lo tin un encuentro cu Minister Presidente y e ministernan. Na caminda nan lo worde saluda pa publico den presencia di leer orkest y tambe un coro hubenil. Atencion e ministernan. Atencion na secretaris ministerraad cu ta atende biahamento di minister. Bo ta kere pa dia djaluna 30 di januari bo por check un rato si e minister por tuma vakantie y por ta di transito na Aruba. Pasobra tur ta riba un biahamento constant. Garantisa cu nan tey. Garantisa cu nan tey, pasobra si no Andy ta bay calke coach of softball of kico ta Corsou. Pasobra ta gusta un biahamento. Pasobra nan ta den last lap. Merdia dia 30. Ta den kuadro di un bishita na San Nicolas, un área riku na diversidat kultural. Na Filomena College ta tuma lugar un presentashon tokante Boy Ecury, e héroe di resistensia rubiano-hulandes. E presentashon ta tuma lugar na un mural di Boy Ecury. E muralnan ta sentral durante e kaminata dor di e siudat. E muralnan a wòrdu kreá dor di Aruba Art Fair dor di artistanan lokal e internashonal. E delegashon ta sigui ku un bishita kòrtiku na e Museo Industrial di Aruba. Finalmente, bishitantenan real por disfrutá di un presentashon di entre otro street dance, spoken word i di karnaval duná dor di e grupo di bailadó hóben. Djamars, dia 31 di yanüari, ta dia ku La Reina ta hasi aña. Segun mi 31 di yanüari, Prinses Beatrix ta hasi aña, si mi ta kiboká. Parti mainta e pareha real i Prinses van Oranje ta bishitá Parke Nashonal Arikok. E parke ta akapará un área protegí di 20 por siento di superfisie di Aruba. E delegashon real lo lo hasi kaminata dor di parke, ta topa ku e kreadornan di e pelíkula di naturalesa úniko tokante e seis islanan i ta kombersá ku e Center of Cultivation ku rangernan hóben, Junior Rangers, tokante mantenshon i maneho di naturalesa. Despues nan ta hasi un bishita na Koninklijke Aruba Aloe, fundá na aña diesocho nobenta. E delegashon real lo opservá kon e empresa ta kultivá i prosesá aloe vera den produkto pa kuido i ta papia ku representantenan. Pascal, di tres generashon ku ta bishitá Aruba Aloe. Tur a bai. Di reino, di di Casa Real. Seme Beatriz a bai. Kon mi ta kòrda anto Beatriz, Willem Alexander i Amaya. Nos ta tei, ni portret nan. Parti merdia e delegashon real ta bishitá Universidat di Aruba. Nan lo partisipá na e parti na na parti di un lektura tokante lei karibense i ta kombersá ku studiante. Seguidamente Rei Willem Alexander i Prinses van Oranje ta hasi un bishita na e Akademia di Futbòl den Kompleho Deportivo Frans Figaroa. Na e akademia di futbòl hóbennan talentoso ta hasi ta haña èkstra training di futbòl bou guia di entrenadornan kualifiká ku ta traha estrechamente ku KNVB. Reina Máxima lo bishitá un agrikultor partisipante di e Business Academy di Credits. Parti anochi lo tuma lugar na Fort Zoutman e Bon Bini Festival despues di un paseo riba Plaza Padu na unda lo tuma lugar presentashonnan musikal. E bishitantenan por ser rekonosí ku produktonan lokal. E delegashon real lo partisipá Ku un eksplorashon kolorido di Aruba i historia di Aruba ku músika i baile karibense. Ministerio di Defensa tin algun base den e parti karibense di Reino pa protehá e teritorio. Defensa ta komprometí tambe kontra transporte di droga i ta sostené akshonnan di reskate riba lamá i ta duna ayudo di emergensia durante horkan. E pareha real i Prinses van Oranje ta biaha di Aruba pa Kòrsou riba e barko di Guardakosta di Reino. Zuster MS Holland. Na bordo lo tuma lugá un kombersashon tokante e aporte di defensa di Karibe, sigui pa un rekorido riba e barko i demostrashonnan. Despues di yegada den Sint Anna Bay, gobernadora Lucille George Wout lo saludá e delegashon real, sigui pa un seremonia di bon bini. Esaki ta djaranson promé di febrüari. Ke men e ta yega Aruba djaluna dia 30, e ta keda dia 30, dia 31 i djaranson dia promé di febrüari, djastre mainta, e ta bishitá e Sabaneta Camp i djinan e ta sali ku e fregata Holland, barku di Guaracosta. E fregata no por sali for dje for dje steunpunt si. No, Foi wafra playa te sali, parten bai. E lo bin parten bai ora, dje kinan bai Kòrsou. Mi ta spera ku den e proseso boso no topa ku niun go fast pa boso bai. Bai kore su tras. Ata Amalia ta basha bala aki riba lama. E e. Stop! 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 Stop of ik schiet! Esa tambe tin. Pero ban skucha Nicole Hoevertsz ku ta esun ku ta organisá. e bishita real aki pa gobierno. Bo mes sa, Nicole nan gusta bo mucho, pero ya ta ken otro ta bay organise pa e gobierno aki? Ta nos meu hendenan a mester a bay buska no, pasobra ken bo ke pa nan usa di e gobierno di mep aki? Nan tin un hende ku un punti tino ku famia real lo konfia. Ke men, nan di kachó ku ninga weso, ta weso me ta kome. Nicole Hoevers konta nos. E Nan a a wordo skohe. pidi pa Su Excelencia Gobernador di Aruba pa ta presidente di e comision cu ta organisando e bishita real 2023 y naturalmente esey a bay den consulta cu e Prome Minister Sra. Meester Evelyn Wever-Croes. Dus mi tin e honor di duna guia na e comision cu ta un comision cu a traha for di luna di augustus mas o menos caba riba e programa di bishita real. Prome di september di aña pasa e programa riba su mes a wordo anuncia, pero na e momento ey no ta tin mucho detaye y al mainta Rijksvoorlichtingsdienst na Hulanda a publica e programa y esey ta e momento cu nos por a comparti e programa cu pueblo di Aruba, want esey nos a haci pa medio di un conferencia di prensa. E bishita real aki ta bay tuma lugar dianan 30 y 31 di januari, cu ta aki diesshete dia. Dus e manera ta bisa the clock is ticking, dus nos ta compartiendo e informacion aki pa un bishita real cu ta uno hopi hopi special. E ta un bishita caminda cu Su Majestad Rey Willem Alexander, Su Majestad Reina Maxima y nos Prinses van Oranje, e prinsesa heredero Amalia lo bishita e islanan pa prome biaha den su bida, dus e ta algo unico. Y manera tur hende sa, prinsesa heredero ta nos futuro reina y p'e motibo ey tambe nos a traha un programa hopi balansa caminda cu aspectonan di historia, di economia, di deporte, di di nos nos Cultura di di yen di cos a wordo hinca aden y nos ta kere cu nos ta traha un programa hopi bunita cu lo duna e amor cu Rey y Reina ta sinti pa nos isla, nan ta purbando di pas'e pa pa Prinses Maxima, pa Amalia. Locual cu ta importante pa pa pueblo sa ta cu nos a haya algun peticion special di Cas Real. Nan a usa e palabra beleven. Nan kier pa e bishitantenan eksperensiá, eksperimentá, biba e algun aspekto di di e bishita aki. I p'esei mes nos a hinka den e programa algun kos ku nan mes ta bai hasi. Nan mes ta bai kòrta aloe. Nan mes ta bai traha produktonan, nan mes ta bai kana den nos naturalesa, nos ta bai tin un hike, nos ta bai tin diferente akto kultural di baile, di di kultura, di di karnaval, di musika hinká den e programa ku nos ta kere ku e palabra beleven lo lo bira algu bibo pa nan. Nos a perkurá tambe pa tin un sierto pasamentu di un generashon pa otro, pasobra esei nos a sinti ku na momento ku e prinses Amalia a kumpli diesocho aña, poko poko e ta kuminsá prepará pa un dia tuma over e korona. I aki na Aruba tambe den e programa nos tin algun momento ku pa nos ta importante, ku ta por ehèmpel kaminda ku semper señora Maybelline Arends Croes tabata e dirigente di e Aubade, awor su alumno Edseline Figaroa lo tuma e enkargo ei. Kaminda ku den pasado bishitanan real Di 2011, 2013, 2015, 2017, semper señor Atang Lee tabata e persona encarga cu e aspectonan di protocol. Awe, den feliz memoria, nos a acerca su dos yu hombernan, Atang Junior y Taifu, pa nan ta encarga cu e parti di protocol. Pa nos e simbolismonan ey ta importante, pasobra nos ta kere cu nos ta un pueblo hopi orguyoso cu semper ke comparti e cosnan bunita cu pueblo. Nos tin algun aspecto cu ta e parti protocolar, yegada oficial despues di a yega aeropuerto, nos lo bay pa Wilhelmina Park pa eynan e parti protocolar cuminsa, bishita gobernador, bishita parlamento, bishita conseho di ministro, despues e prome dia, dia 30, nos despues di merdia nos lo bay San Nicolas caminda cu lo tin un bishita Na Filomena College pa wak e mural di Boy Ecury, nos lo bai wak e muralsnan den ciudad di San Nicolas, nos lo bishita e Museum of Industry pa wak e historia economico di nos pais y despues cu boto di Kustwacht lo bai pasa na e costa di Aruba pa wak cierto, bo ta haya un otro otro impresion ora bo ta riba un boto. Esei nos ta kere ku di San Nicolas bayendo Hyatt e ora. E di dos dia lo ta na Parke Arikok, lo kuminsá einan ku un hike pa wak e naturalesa, wak shoko. haya un splikashon di parti di e Junior Park Rangers, un pelikula di naturales ku ta den preparashon. Despues nos lo bai Aruba Aloe, nos lo bai despues Universidat di Aruba, interact ku e studiantenan di universidat. Despues e bishita lo split, La Reina lo haya un splikashon di e kunukeronan ku e proyekto di Credits, ku tin un proyekto hopi bunita pa desaroyá e proyektonan di kunuku, di di ya lechuga ku tur e kosnan di agrikultura. E rei i e prinsesa lo bai Sentro Deportivo Frans Figaroa kaminda nan lo presensiá un training di e akademia di futbòl ku mucha hòmber i mucha muhénan hayando training spesialisá di futbòl i despues nan lo bai prepará na hotèl pa bai Bon Biní Festival kaminda nos lo finalisá e dos dianan di programa. E dia promé nan lo bai waf. Pa einan subi e stashonschip di Kustwacht i ku e stashonschip ku ta di Marina Real ku tin un tarea sumamente importante den Karibe Hulandes, nan lo bai Kòrsou i durante e biahe ei lo tin sierto demostrashonnan di helikòpter, di anyway tur henter e demostrashonnan ku Marina Real ta hasi i esei lo finalisá pa loke ta Aruba e bishita real binti 23. Danki Nicolin! Danki Nicole Hoevertsz! Nicole a bisa ku ta gobernador a pidié, pero segun mi ta gobernador. Segun mi ta e rei me a pidi. E rei tin un wayabo bo tras, Nicole. Tin un wayabo bo tras, Nicole. Masha ten. Bo sa huntu den IOC. Bo ta bai topa otro te leo ya bai deporte ya. Deporte. E di e kuel Nicoltje. Niemand van de map, hè? Niemand van de map. E kuel Nicoltje daar hebben. Kuel Nicoltje. Als je Geen bon. confianza. Nicole. Oh, Nicole, ora bo bin den boto di kustwacht di San Nicolas pa playa, pa Hyatt, kòrda ku mester pasa ban di dump, no? Ku lo ta malu si. Boso mester bisa eh, eh, su, su majestad rey ku la reina i ku prinses. Dat is geen vulkaan. Het is, het is geen vulkaan. Het is een vuilnisstortplaats. Ah, het is een Arubaanse vuilnisstortplaats. Hè? Meer dan 60, 70 jaren gebeur, gebeurt er helemaal niks meer. Toen mama teenager was. Ja. Bij, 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 bij Groot, toen, wat is Amalia, wat is grootmoeder? Juliana, ja, grootmoeder Juliana. Nou, overgrootmoeder Juliana, grootmoeder Beatrice. Waar, hebben ze allemaal dit gezien, hè? En de gobierno di Aruba tur a drumi miri be dum. Anto pasa waki. Bisa bon, awoki Ursula Harris ei purba hasi algo. Ban mira. Pero ya caba nan ta purba kibra su pia aki. Den proceso di hasi algo nan a purba kibra su pia caba. Pero ban wak, no sta, no sta, no sta. Awor Nicole, e ta, e ta yenko oficial, yenko bai bishita ken ku ken. Ah, mi ta mira nada pa pueblo si, Nicole. Ke men, oh, Willem, ta conoce, ta conoce me Wim, ta como te bene papiamento, Willem na papiamento. Mi sa Willy. So, ja, Willem Alexander, ja. Anyway, Wimbo ki, ora bo kaba kuné, un dia aki, Be sinti e calor rubiano, Nicole. Bo ta pasa cerca nos amigo Roland Arends y nan na roadside, like e dal un cheeseballs con bon kroket y calco. Hey, Anto be. dal un tapa cora pensa kico ta rubiano. Mi sey ke dit is Arubaanse cultuur. Pasobra bo ta bay anochi Parke Rico come caviar, come ki. No! Laga e sinti e calor. Laga e sinti con Rolanda haba un tapa kora pum laga e tapadera kai na suela bisa tene ki dar un kalko di dar un kroket di kalko wak si bo ta na bida ainda. Anto bis'é lubidá un rato riba prinses e reina Maxima bis'é even even vergeten cual cosa ta sigui trip kuné te anochi y end up kuné tambe manda di molen pa bou ya. Tranquilo, laga e sinti ambiente, laga laga e muziek bati su curpa. Laga e sinti poco bass na su lomba. Eh, Dum, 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 asina dum. mes. Ah, Pon un baila bo. Pon un vallenato ronca riba dje asina Rey aki. Willem Alexander bentaba, boya! Amo cu cerveza en Pasa alto. cu ne ba di la barra nei tambe, laga e sinti ambiente un rato. Eh. Dos, dos colombiano dice, hola, ¿cómo estás? Boom! Hola, ¿cómo estás, papi? Like Andy Young spanta de que hinka man in saco di bia. Maar loco, eu sa gooi na ego, ego, gooi mijn brother ki na Dakota ki. Eh, eh, eh. Riley. Riley tambe, sa ko. Ah, Crisanti tambe. Crisanti tambe. Crisanti ben tiki mas slow pro mi que sa ki asi. Riley sa ki No, pro no, mi. inteligente. Maar mire, ayer, maar mire ta core. Ayera mi mira kore purá purá Sin paso rosea. E di ah e ta djaka ta e ta djaka paso el a para nun kaso beta tene un gai lugá en ta gai ta tei anto el a laga dos koleganan ta kombersá ora nan bis'é unda ta traha mucho bo a bira kore bai e ku Jairo na kareda imagina bo. Jesus, E ku Jairo Cruz. El dúo dinámico. Nan dos na kareda pa ora ku esunnan ta entretené mama ku e tata pafó, nan a yega te banda di Palm Tours detené e gai promé ku e otronan a bai. Ke men pa bo sa kon lihé nan ta mas djaka ku dies bròder. Nan di ka, bo ta kere nos bai laga nan bai paden pa nan kore yam'é bis'é hui? Nu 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 nu! Pero papiando di hui, rumannan, nos tin kos kayente pa bo. Tene aki, ora bo ta dediká na bo trabou, Bo ta logra yega. Wak nos un team aki na binticuatro ora. M'a bisa un gai ku ta traha ku nos, un tin lunch awe. No tin lunch awe. M'a bis'é. Diesdos or, òf algu mei ku diesdos or, mi di kuné, hermano, hendenan a yama nos na riba kaya. Kaminda ku detenshon a kai, pero nos a mes e detenshon. Pero esei no ke men ku nos ta bai mes e restu despues. Nos tin un tim ku nos ta pone nan na lugarnan stratégiko pa drumi pòst kualke situashon. Well, a tera bin E hòmber bin morti hamber ki den. E ten ki nan. Theodore de Jong. Kowloon e ke. Awor ta parti plaka plaka tambe. Kowloon e ke. E ke paga bo. Hasta dime tanto. Tene ki. Theodore de Jong. E yu, e yu, e yu. E ta ta para mane ontvangstcomité p'e haitiano ora e sali for recherche kantoor. Shona, bos ke mira ku e haitiano ku ta demanda husticia ora aki? Esun ku a maltratá su ex ayera nochi malamente kibra su kachu i wowo, malográ su wowo. Awor, awor so duna be. Akinan so bo ta ye. Abo ta e promé hende ku ta bai mir'é. Abo ku ta sigui nos riba bintikuater ora. Enfoke. Enfoke, YouTube. Awor ki ta lat kaba, kanal 55 ta kai afó kaba. Pero YouTube i Facebook. Ate chubato aki. Mi ta mustra be, pasobra ta aki so bo ta mira. Esaki ta gai ku abusa dje señora i batié malamente. Ate den man di hustisia. Esei ta gai wimbo. Esei ta gai ku a bisa bo yera ku tur kaminda mi ta mir'é. Ta tur detenshon mi ta wak. Den tur detenshon e ta. Wimbo. E ta e ta kara un galiña masha nechi wei nano ku ta rishershe tambe ku su pistol den banda ei. Ke men, hermano! S'il-vous-plaît! Paden! Aden bo ta bai! Atei. Esei ta gai ku abusa dje señora. Atei. Manera bo ta wak e, asina e ta. Ke men shownan i i check su potret pa mi tambe. Zoom e pa nos wak su kara nechi nechi. Ya. Wantey nanan zoom e pa mi. Zoom e koi. E mucha muher di kuné sinta bo Sinta bo rustig. rust, no hasi bos. Pa mi no di no di hinka man den mi sako. No hasi mi nervioso. Pasobra mi tambe por traha un vudu pa bo ku mi pistol. Ke men. Mi hinka man den mi sako asina aki mi Esaki mi ta pistol ta chubato. bira nervioso. Mi ta trigger happy. Ke men a teki. Esaki ta gai. E ta den man di hustisia. Ta como di yama atrobe? Lucien. Michelet. Michelet. Esaki ta chubato. Esaki ta e abusador, e burdugu, cu ayera a bati e señora mal bati. Anto despues el a bisa tambe cu. E ta bay busca machete bin bek. E ta machete bin capi cape. Pero ora cu polis a tey, e no a yega. Despues cu polis a bay, el a blo. Pero polisnan ta a keda busqu'e, nan no a sosega, pasobra nan ke haye op heterdaad. Ke men style di. M'a sali riba e kaso, mi ta keda riba e kaso te ora ku mi haña chubato aki. Nan no haña yera. Pero e jèrshinan tampoko un sosegá. Nan a keda buska i nan a topa kuné. I awor e ta den man di hustisia. P'esei nos ta mustra bo su imágennan. Na momento ku el a sali un rato pasá for di e ofisina di reshèrshe na Wayaca pa e bai su sèl. A dura nos tres ora pa haña imágennan aki. No kere ku bo ta kere ta fásil di biaha, no. Nos mester keda drumi einan pa nos por a haya imagen di chubato aki. Tres ora largo pa nos por a Tin biaha bo ta kere ku ta Ah no, ah wak tine, pa ke chico? Tin hende ta zundra. Well, Ta zomaar. Ta No tur biaha zomaar. bo ta ei Bo tampoco. tin ku inverti tempo i tin biaha bo ta tur ora bo bo por haya e ko. Pero ata imagennan di e señor su cara, wak, esaki ta esaki ta loke e burdugo aki hasi. Wak Señor su cara, wak con el a keda. Ok, mi ta mustra bo, e no ta bonito pa mira, pero bo tin cu mustr'é pa bo sa kico gai ke haci. Ok, bo tin cu mustra. E pueblo mester sa. Un amigo di cu mi, no bay keiro mucho cu Wempi, no hacié mucho pret, pasobra e ta capaz di tira e speech cu el a tira bia pasa di Hesus, Nacionnan eh. Uní, ke di cu di camarón ke se duerme. Se le lleva la chingada. Sí, el a los un coinan, cu sali riba delas un t-shirt, un hende eche un baina, el a ke bay traduci un cona spañó cu. Na na dreche Ya la pe. dañé. Shore, promé ku nos terminá, promé pasobra nos tin importante nos tin un kos chikito ainda pabi. Pasobra tin dos hende mas ku kai será, ku ta será, ku tambe nos tin imágen di dje. Na e wak un rato aki pasobra mi tin ku manda nan mesora aki pa boso nan haye. Eh, aki. Recherche di komi. Ate, ate, te te ki ku eksperto di recherche bisa mi. Ami tambe, si. Ala manda, los ya. Momento bo wak e homber ta cana cu e papel den man. Ripiti e pa mi Benny, e, e, e chubato haitiano ori cu a sali for di Guayaca. Ora bo wak e cana, bo ta wak e ta cana cu un documento den su man. Bo ta wak e ta cana cu un papel. Awe, e papel cu e tin den su man, e ta hebui, no? Pero bo ta wak cu un papel ei, ok, e papel cu e ta cana cune den su man ei, e, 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 no ta un love letter. No ta un cariño, no ta nada. E papel yama Bevel tot inverzekeringstelling. Esei ta e ordo di e fiscal auxiliar ku ta firma pa e bai será. Ke men e documento ke ta kara kuné e por ta e ta komo den hulandes pero e ta Lo e yama abogado pa tradusi e p'e. E ta e bevel tot inverzekeringstelling. Ora yega e siguiente wak di polis e duna e wachcommandant nan ta bisa oke amigo cel seis ta pa bo of cel kuater ta pa bo. Kita bo paña. Kita bo paña. Beu ku rato pa nos wak si bo tin nada den bo kurpa i djei pa cel. Asina kos ta bai. Asina ta bai. Pero nos tin dos gai mas ku tambe ta será. Ku nos tin muchu informashon riba dje pero nos sabi imagennan djis aki. Djis warda un rato asina aki. Bai un tiki si. Bai un tiki informashon ei. Aha. Di un di nan. Sí, Ta esun, dos anda así, pero. Sí, esun, esun peligroso. Esun peligroso, ok. Wara un rato asina aki. Shownan, un gai peligroso ku ta será ku ta den man di hustisia tambe na e momentonan aki. Nan ta buya, nan ta tapa su wowo. Djis aki rato bo ta bai haye. Pero skuchami aki, Wine and Dine su restaurante ta warda. Unda mi dal bo kibra bo man trobe? Ta kibra ka, ta kibra dos bia. Dòkter Darianani, Dòkter Darianani ta bin te ki nan bringa ku. No, bo bai duna keo ku ta mira, será pa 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 maltrato. Maltrato. Suar mishandeling kibra mi man. Wine and Dine su restaurante ta warda bo. Bo tin akinan, bo tin Bani Beach, Bani Pabou ya, bo tin Hadicurari ku Mumba. Sabroso. Bo tin Salt and Pepper ku Fishes and More, area turistico. Bo bin ariba aki, bo ta haya Surfside Beach Bar. Dushi lugar tambe bo dal bo serbes den ambiente di rond di lama. Tambe bo ta haya Ke Pasa? Bo ta haya kinan tambe Café de Plaza. Saté ku batata nan ta tremendo brother. Bai purbe, bai purbe, bai purbe. Bai purbe, nan ta warda bo. Wine and Dine su restaurantnan. Tambe Bekwee Lottery, katochi di dos, tres, kuater sifra. Premionan bo paga. Bo a bira e pali lus awor ei, 31, 77. Dale den kabes awe. Bai kumpr'é. Esei ta ku Bekwee Lottery bo tin ku kumpr'é si. Ecotec, bakinan di sushi pa kas i negoshi. Nos tin nan pa bo. Aha, bo ke hasi limpiesa? Awel hasi uso di e servisio di Ecotec pa bo bakinan. I tambe Taco Bell ta warda bo ku su loaded potato squares, ah, bacon, bifi, tur ta warda bo. Tur ta warda bo aya na Taco Bell Santa Cruz, Taco Bell patras di korte na Kinikini Building i tambe Taco Bell ariba Sasaki. Nos ta ei pa bo, ya. Tuma kontakto ku nos, pasa ka nos. Nos ta e fast food mas barata na Aruba. Nos ta e fast food mas barata na Aruba. Asina ta, bishita nos! Grandi chikito ta gusta come Taco Bell hombo. E hard taco, soft taco, burrito, tur nos ta ei. Auto car ta den un locura total ruman. Ey, nan tin e autonan bou, e Arubianitonan ta yam'é. Autonan electrico masha bunita mes brother. Anto hendenan ta loco loco pasobra e prijs ta 26.990. Ku su charger inkluí. Ha? Un auto ku bo mester. Un auto full kinan digital den dashboard, etcetera, etcetera. Bai buska di bo. Buska di bo, bai test drive bo auto aya na All to Car i tambe e Hozon. E ta un SUV, bo mes sa, full eléktriko. Ha? Bai buska di bo. All to Car ta warda bo. Candle Oil, e miho azeta. E azeta pa bo auto ta di Candle Oil. Tuma contacto cu nan of bay den tur supermercado bo ta haya e bote cora tapa preto, esey ta Candle Oil. Shownan sangura ta lantando cabes, bay busca y den yerba tambe nan ta keda. Anto e ora bo mester busca e e weed killer. Aha, esun di primito, e miho. E producto aki ta esun miho. Bay busca di bo y tambe si bo mester esun pa core cu pega pega, no pa mata pega pega pero pa aleha nan for bo area. Peka peka goodbye. Ok? Primito tin e pa bo. Um, Birkenstock Store. Tin bo sandalianan clásico pa carnaval. Hey, sigur no? Ayer nan a mustra bo kla kla den e programa Ivo con e conta hinca den otro. Den e anochi. Awel den e programa carnaval. E cu Zion. Bo a Zion e cu e cu tata? Mm -hmm, Den programa carnaval. Awel, ayer nan ta na Birkenstock. Nan a duna un tremendo presentacion. Ma mira tambe un, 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 mi amiga Margie Zutrum, cu tambe ta na Aruba. Kon por laga di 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 Oficina di Turismo di Kòrsou. Ma mir'é si e ta na Aruba. Uhum, e dal un keiru ki bandanan. Anto ayera tambe ta den e programa ke men. Kombinamentu. Kombinamentu di bon hendenan di Aruba. Di Aruba. Margie Zutrum di CBT ta na Aruba na e momentonan aki tambe. Aparentemente mañana ta bai Kòrsou bèk. Ke men spera di bo wak bo sikiera un dos minüt. Ya bo sa. Mientras... No, no, esta gente con. Willem Alexander si porque iba. Ay, pues ahí está un viaje para Corsou, era pere. Na Aruba tambe. Ah, bueno, con paranda. El segundo la se enamoró na Corsou. Ah, vamos a. Pero laga nos continua tambe cordando bo ariba La Moderna te pacus di pueblo, nan tin paña pa henter famia. Esey ta La Moderna e pacus di pueblo. E paña pa henter famia. Bay busca di bo. Anto bo ketsnan ta bay cu 20%, no? Esey ta e ketsnan. Bo ke haci ehercicio, nan tin paña tambe pa bo haci bo ehercicio aya na La Moderna. Y Do It Center tin tur material pa loke ta instalacion di coriente, brother. Anto e personal ta atento pa bende bo loke bo mester, pasobra nan sa kico pa bende bo. Nan tin tambe material, palo, tur e conan ey nan tin pa bo. Y manera mi a bisa bo, Alden Bouw nan ta habri te cu tres or, cushina ta habri, ambiente, dal bo drink suave, hopi seguridad, nan ta cuida bo tambe, nechi nechi, pa bo gosa un bon rato aya na Alden Molen. Den weekend nan ta cera cinco or, hera seis or, pasobra nan por, pasobra nan tin permiso. Ya. Wind Creek Crystal y Seaport Casino ta warda riba bo tambe. Wind Creek Crystal y Seaport Casino ta warda riba bo cu nan wega di mesa y jackpot. Pasa bishita nan y disfruta. Mescos turista, abo local tambe ta gusta bishita Wind Creek Crystal y Seaport Casino. Tambe Lucho Towing ta cla pa tackle bo auto. Servicio di forklifter y truck pa mudamento. Esey ta e servicio di Lucho Towing. 593 41 25. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita cu normanan internacional. Haci bo testen di sucu, preveni diabetes. Haci testen antigeno prostatico. Tambe a testen di colesterol, triglicerides. Tur esey bo por haci cu Laboratorio Familiar cu ta warda ariba bo. Laga nos bay den e pito final aki pa mustra bo algun sospechoso cu tambe ta den man di husticia pasobra ta aki so bo ta haye. Ariba 24 ora, ariba Enfoke, YouTube 24 ora, y tambe Facebook page di 24 ora live aki nan pa bo mire unda cu bo ta, ya. Esaki ta un guy peligroso, Patrick ta bay splica bo un tiki mas ariba djele. E yama Alexis Belbodas. Alexis Belbodas y e ta sera pa atraco arma. E ta un hende ku a bin Aruba i a ta tira atrako den ku arma di kandela. E ta hopi peligroso, nan ta konsider'é vuurwapen gevaarlijk. Anteori e personal di ta kono tin amiento IBT team di kia. Di kia, gai spesialisá, pasobra bo ta wak pari gai zwar yòn e nan. Poko gai spesialisá di kia den transporte di presonan peligroso, hendenan E trahadónan di kia fuertemente armá i bon entrená den un vèn speshal ta transportá e chubatu ki bèk pa kia. Nan a trese warda di reshèrshe pa un interogashon. E pida ei mi no ta komprendé dikon kia a transport'é. Por ta ta sera den kia i awor bin un keho nobo pa un kaso nobo sa pasa no. No sa sa pero kia a tres'é abou òf kisas sea ta hopi drùk nan a pidi kia pa verstèrk nan. Pero esaki ta, mane mi a bisa bo caba, dus Alexis Belbodas e ta busca pa atraco arma. E di dos ki ainda no sa ken e ta, pero tambe awe nan a bay cune for di warda di recherche, e ta mustra mi un caballero di un edad, edad relativamente hoben. Pero nan a bai kuné awe for di warda di reshèrshe pa mas investigashon. Djawo pa ki rato nos ta bai a sa ken e ta hasi i pa kiko nan ta busk'é. Ke men nos ta bai keda pendiente pa nos por informá bo riba 24 ora dòt kòm. Di e dos detenido un ta atrako armá, e otro nos no sa ainda, pero ora bo ta na reshèrshe na Wayaca obviamente bo a kometé un delito òf un krímen. Si no. Bo no tin nan. I nan ta kaminda ku nan ta prosesá esnan ku a faya ku nos komunidat. Pero nos ta bai keda pendiente pa mas informashon. Awor si sega final, ruman? Awor si sega final, ruman. Bo ta tribu kobe? Bo ta manda mi algo, ruman? Situashon ta tur e plaka keda na e dentista. Eso, eso, bai bis'é. No, bis'é no, e sa. El a ripará. Pero tin dos or mas Pero bo ta smile, bo ta smile ku smile. Eso sí, ruman, completo. Tur na gente pa ta. Ya, porque gente blanco, blanco, ruman. Bo sa ken mi ta kòrda riba dje awe? Riba Andrei Petrochi. Aha, dikon? Ki ora saka mi portret e tempo ayá ta bisa mi, pero Patrick, bo tin gente riba. Pasobra mi gente no ta skondí, mi no ta, nunka bo ta wak gente ke awor aki e hòmber a hasi un milagro ei. El a rèk bo djentenan? El a hasi un milagro ei, anto pone djentenan sali. Ke men, awor Andrei, bin saka mi portret awor, Andrei. Awor no saka portret mas, awor ta Awor traha ta na yuda ambulans. hende, salba bida di hende. Awor ta salba bida di hende. Pa bo haña saka bo portret, bo mester bai den ambulans. Bo mester, bo mester bira pashènt promé. A bira dos ora i mei, shona. Nos ta yama bo danki pa bo sintonia. Nos ta konsiente ku mèrdia bo tin vários opshon. Unda pa sigui bo noticianan di cerca. Pero bari para cu e opcion di bon ta haña noticia hot, bon ta haña co fresco, bon ta haña nada exclusivo. Ke men e ora nos kier yama bo danki di curason, nos kier pa bo sa cu nos ta aprecia cu tur merdia bo ta claba manera bolo preto na bruid aki riba Enfoke a traves di bo guia 88.9 FM, a traves di Dutch Caribbean TV na Boneiru, Sint Maarten, Kòrsou, Aruba i tambe a traves di nos página di YouTube i Facebook di 24 ora dot com. Nos ta yama bo danki pa bo sintonia. Anto nos ta invitá bo mañan dja, mañan ta djabièrnè, sabi ta djaweps. Nos ta invitá bo pa mañan djabièrnè bo sintonisá nos na e mesun ora i na e mesun emisora pa mas informashon. Mas noticia y den nos forma unico con nos ta presenta bo tambe cu bo ta gusta. Obviamente pasobra tur merdia bo tey. Nos ta wak bo, nos ta wak bo tey. Danki pa bo sintonia. Te mañan, si Dios kier.